Hika nazi cun Ah, tuchun caan zongah dam le lunglawm tein amah he i pawlkomh dingin le a bia cawng dingin caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Le tuchun hi kan hlasa pawl hi an piang sasai lo le rak i din ko kan ti hna le cucun a cawn bak deuh a bia deuh bak khan tuchun cu van kal ko si kan ti ruangah khan a si le vei ah kan speaker tu nih khan amah nih a caan a herh a timi ah duh le dinhnak a ser khawh. Cun pumpak tete zong nih caan karlak ah kanmah leng chuah kan herh caan tete ahcun zalong tein vei va chuah ta khawh a si ko lai timi kha van chiam ta ka van duh hna i kan i lawmh tukmi cu tutan ah kan siapa Lian Lian pa hi kan sawmmi sinain Lian Lian nu a van zulh chih peng le kan i lawm tuk. Le cucu ai dawh khunmi a sunglawi khunmi si le Lian Lian nu na cung zong kan i lawm. Le tuchun kha cu a dih khawh khin cun vei ah kan speaker te rawl eipi hei ti bantuk kha i manhmi tete cu dawr lei ah kan kal te hna la le hika hin ahohmanh kha vei ah kei zong kai tel ve la timi cu welcome bak nan si viar tu chun na cawngtu hi mu le cucaah cun khate zong kha sawm cia kan van in duh hna le Bible cathiang ka van rel lai kan dihlak kan dir te lai i ka rel khawh in hla kan sak dingmi cu zahnih le sawm 352 Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai a ka tlanhtu a si caah tlanh kan timi hi a phun a tam tuk i zungzal thihnak kan ti la maw nung bu i hell mei i a um dingmi thlarau lei thihnak hmun in a kan khamh lawng si loin nifatin thil phunkip chung luatnak a kan petu Pathian zong a si. Thangṭhat a tlakmi Pathian a sinak kha hngal bu tein Bawipa kan thangṭhat hna lai i cu a van dih bak cun kan ṭhu lo tein hi kan upa Hawi Ceu nih thlacamnak a neih lai. Mah cu khawh cun kan speaker kan sawm lai i zalong takin tuchun cu vei ah a bia tu kan i hrawm hna lai ti kha sawm ka van duhmi hna si. Bible cathiang van rel ta ka duhmi cu Timote kuat khatnak kuat hnihnak a ngan pakhat a hme pasarihnak zawn te khan ka van rel lai cucun hleikhatnak zawn kha ka van rel chih lai. Panganak in ka van rel lai. Na pi Louis le na nu Eunice nih an ngeihmi zumhnak bantuk zumhnak taktak na ngeih kha ka hngalh i atu zongah hin na ngei ko tiah ka zumh. Cucaah na cung i ka kut ka rak chuan i Pathian nih an pekmi laksawng kha na nunter peng nakhnga chimh ṭhan kan duh. Na lu cungah kut ka rak chuan i thlarau na rak co i na tincomi laksawng kha atu zongah na nunter peng ko lai tiah ka zumh a ti. Cucun a van ti ṭhanmi cu Pathian nih a kan pekmi thlarau nih cun miralchia a kan ser lo, dawtnak le ṭhawnnak le dawtnak le mah le mah i uk khawhnak khan a kan khahter a ti. Cu thuam na rak comi vialte kha atu zongah hin nai hlit lo, nai phoih lo ti kha ka zumh. Cu thlarau na rak tincomi te kha tiah a ti. Hleikhatnak ah hi a tang i a bia hi a hmaanmi bia a si. Amah he a thih amah he kan thih ṭi ahcun amah he a nun zong kan nung ṭi lai. Kan in khawh peng ahcun a uk zong amah he kan uk ṭi lai. Kan in khawh peng ahcun amah he a uk zong kan uk ṭi lai. Cathiang thluachuah a petu kan Pathian a min thiang thar ṭhat um ko seh. Le Pathian dawtnak hngalh kan timi le zumhnak kan timi hi amah lei hngalhnak thlarau taktak kan tinco hnu ahcun seal kan siapa zong nih a kan cawnpiakmi kha namhneh kanmah Lai holh in Kawl holh ai lak ve amah khan. zeitik hmanh ah ti khawh ti lomi, phoih khawh ti lomi, hlit khawh ti lomi thuam kha ai hrukmi kan si caah Khrih a thihnak ah kan thi ve i a thawhṭhannak zong kan thawh bantukin kan in khawh peng ahcun a ti tikah hin amah thlarau ṭhawnnak, dawtnak le amah thawngin mah le mah ai tei khomi kan sinak thawng khan uktu dirhmun zongah pek kan si cangnak kha hika zawn ah a chimmi te kha tuchun caan zong kan thinlung ah ruat bu tein a bia kan cawn tikah Bawipa na bia hna hi kan chungah rhema Pathian thlarau in na tuah i na fianter i ka nunnak ah takin langh khawh nakhnga tiah thlacamnak te zong kan nei ṭi te hna lai ti kha sawm ka van duh hna. Kan dihlak kan dir lai, Pathian kan thangṭhat ṭi lai i upa hoi ceu thlacamnak kha kan van peh te lai. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu na si caah. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai, ka tlanhtu a si caah. Lai ka sa lai ka dawtnak zungzal in ka sak lai. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min cu thangṭhat tuah u. Amah sinah ka sual vialte dinnak duh ah ka ra i ka thlacamnak hi na ka luatter. Hi hla hi ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min cu thangṭhat tuah u. Amah nih thihnak a tei caah a thi tiang ka thangṭhat lai. A zungzal in ka thangṭhat ko lai. Zeitik hmanh dong loin amah nih ka sualnak a kalpi, a min thiang bik cu thangṭhat cio tuah u. Amah nih ka sualnak a kalpi, a min cu thangṭhat tuah u. Thlacam hna si. Zehan zan muihnak chungin tuzing le ceu dawh dam te na kan phakter ṭhan tu Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa tu chun caan zong nangmah nih caan ṭha na kan pek i sazapa hmangin cawnnak nei ding kan si. Bawipa kan theih lomi na bia theihnak kan pe, kan fian lomi na bia fiannak kan pe ko. Tuchun caan ah Bawipa hi na bia kan cawnmi hi pumpak cio nih pinlei karhlannak ah nunnak ah Bawipa lam a kan mansak an kan hmuhsaktu cawnpiaknak ṭha kan hmuh khawhnak ah nang thlaw kan chuahpiak ko. Kan caan tangmi zeizong vialte na kut chungah chan ṭhan bu na sinah lawmhnak biachim in thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Ka kan dihlak kan ṭhu lai. Se kan i lawm tuk. Tuchun ah a rak chuak khomi nan cungah kan i lawm i minung le minung hi lawmhnak bia hi i chim hi Bawipa nih a kan duhpiakmi si i minung Pathian nih a kan sermi a kan tlanhmi i congoih i thangchiat hi sertu Pathian congoih a si tiah cawnpiaktu nih an kan ti bantukin cu nih a hrinmi cu pakhat le pakhat kan i lawmh i kan i thangṭhat i hmai panh te kan i chawnh tikah an Bawipa i lawm ve. Hallelujah! Cucaah cun nan rak ṭhut tikah khan a karlak tete zong ah khan hmai panh tein i chawnh le i biak zong kha kan i tim peng hna la ti kha sawm kan duh hna. Atu caan cu kan speaker Reverend Dr. Sang Tin Uk kan sawmnak si lai i amah sawmnak le hmangtu Thiang Thlarau sawmnak he Pathian thangṭhatnak ah zapei benghnak he sawm hna usih. Si kan tho ṭhan ha maw? Tho ṭha ko lo mei? Kha siseh. Zahan zan kha zeitin? Bible bia an vun ka leh tuah zahan zan ah khan. Mithi bangin kan it Bible bia si maw? Kan chap hau men lai Bible chungah. Si. Sam pathum cang nga nak ah zeitin ah kan hmuh kha? Bawipa nih a ka thlim i kaa hngilh. Hallelujah. Cucaah kan rak i hngilh khawhmi zong kha Bawipa sinin kan hmuhmi thlimtu Bawipa nih a kan thlim. Hallelujah. Kha. Cun ni thaizing hi zeitin? E Bawipa nih a ka ven caah him tein ka hlau. Hallelujah. Si dawtmi hna kanmah tuah khawhmi a rak si lo. Hi ti hin tuak menmen ahcun kokek in thil a kalmi ponghman ah khan ruah a fawite. Nain Pathian bia chungah khan a rak um ziar ko. Cucu Bawipa nih a ka thlim i ka hngilh. Cucaah kei cu Bawipa sin lawmh bia ka chim tikah hin zingka ah Bawipa zahan zan khan na ka thlim caah ka hngilh. Na ka ven caah him tein ka hlau ṭhan. Cucu lawmh bia chimnak ah ka hman ko. Pathian bia hi kan caah a ṭha khun ko. A ṭha, a tling. Bible siang ka kai lio ah hin Mirang holh in thlacam khawh ka duh i ka cam kho lo. Zeitinah ka tuah lai ka ti i Sam chung i thlacamnak kha David siangpahrang pa a thlacamnak kha a ciah in ka ciah. A ciah bak in ka ciah mah ka khan ka cam ve ko, a dih i dih ve ko. Peh ding ka ngei lo. Nain a rak ṭhatnak cu a bia bak kha hman rak si ko. Minung thluak in chapmi kha a rak um ti lo. A bia bak bak kha chim si ko. Kha. Cucaah dawtmi hna, cucu Pathian bia a si. Kha. Pakhat ṭhan. Nihin hi zei ni dah a si? Bawipa nih a kan pekmi ni Bawipa nih chuah pe chin ko seh nu kha. Nihin hi Bawipa nih a kan pekmi ni, nihin hi Bawipa sermi ni a si i cu chungah cun zeitin i lawm u si law i nuam u si. Hallelujah. I lawm u si, i nuam u si. Vawlei mi cu vawlei thilri le vawlei ah khan an i nuam lai. Kannih Pathian fale cu a kan pekmi ni ah khan a bia le a hla in kan i nuam ve lai. Hallelujah. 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 Si. Cucaah dawtmi hna kha i lawm u si law, nuam u si law e nan thei bal maw? Singer cu ka si lo mu. Singer ah num lo i singer tuan pah hau men lai tu hi. Kei le sia mong, sia thleng le um phon lo i tu hi. E ka hin sia thong um ve. Tufa nupi ṭhitnak puai can cu a phan cang e ti hla kha nan thei maw? Kan chan hi a kal thluahmah, a kal thluahmah i kan naih chin ve thluahmah ti kha si. Cu ahcun zumhnak in kan kal ve thluahmah. Ni ah hin chun ah hin zeidah Bawipa tiah thla ka vun cam i a ka pekmi cu phi pathum ti kha si. Phi pathum. Phi pathum hna lakah pakhat hi cu Bawipa nih a ka pekmi bakbak te si i thaizing ah tampi ka chim te lai. 2018 ah khan a ka pek i 2019 ah khan tampi a ka chap i cuticun a ka pekmi phi pakhat si i cu ahcun pahnih kha vun bet chap i cucu tutan ah hin i hrawmṭi hna usih ti kha a si i dawtmi hna, thlarau ral dohnak caah phi pathum, thlarau ral dohnak caah phi pathum. Zumhnak in kar kan hlang, zumhnak in kar kan hlang. Hi vawlei ah hin kan nung, hi planet Earth ah hin kan ke in kan lamhmi ah hin kan nung i kan tlong leng, taksa in kan tlong leng nain zumhnak in kan kal ve. Zan ah kan chim lengmang bantuk in cu ahcun thlarau ral doh hi a um peng, a um peng, a um peng. Kan hngalh ah maw, hngalh lo ah maw, kan i fian ah maw, fian lo maw, thlarau ral doh hi a um. Cucu thlarau ral doh cu zeitik ah dah ai thawk? Thlarau ral doh cu zeitik ah dah ai thawk? Pathian fa na vun si bak ah khan ai thawk ve lai. Hallelujah. Satan pennak in Pathian pennak chung na luh bak ah khan ai thawk ve. Cucaah thlarau ral dohnak ca phi pathum. Hi hna pawl hi hriamnam, hriamnam kan timi an si. Kha. Cucaah ral dohnak ah cun hriamnam a herh. Cu ti si ah ral dohnak kong kan chim si ahcun three P's for spiritual warfare kan ti si ahcun kan nih cu mi zeidah kan si ti kha kan i fian hau cang. Kan nih cu mi zeidah kan si? Pathian fa kan si a ṭha tuk. Pathian sal tah si kan duh maw? Pathian sal tah si kan duh hnga maw? Post colonial reading Bible siang kan kainak ah atu ah a lar ngaimi Sri Lanka i theologian pa Sukita Raja nih cun post colonial reading bak hi a chuahpi. Anih cu Birmingham ah Sheffield ah khan a kai i cu cun a chuahpi ciammem cauk in a chuah i cucu MTH ka vun cawn ah khan kan professor pai cu ka cun a va kai ve Kerala pa hi UTC kai le a rak tlung bak i mah bak kha chet tiah a phomh ko. Lecture a pek zong ah cucu si ko. Subject dangdang pi syllabus ning in a kan chim zong ah khan mah lei khin a phan lengmang, a phan lengmang. Zei a chim poah ah khan post colonial reading kha a chim. E kai fiang mi cu kan nih zong kha colony kan rak si ve. Mirang nih ukmi colony pakhat kan rak si ve. India, Kawlram, Burma ram tiin. Khakha ka vun si. Cu post colonial reading nih a duh lo taktak mi an landing tuah dingmi i phuai dingmi ah a kan ti lengmang mi a kan cawnpiak mi pakhat cu tampi lakah pakhat cu sal lungput ngei hlah u ti kha si. Sal lungput ngei ti hlah u ti kha si. Cucaah Kawlram hna hmanh ah khan zeitinah an rak tuah kha Burma ram ah Mirang pawl dohnak ding caah Mirang pawl nih Lord timi biafang an rak hman. Master ti kha hmang duh loin Lord timi biafang an rak hman tikah e Lord cu cu zeidang si lo bawi ti kha si ko. Bawipa ti si o kan nih cu nan bawi kan si. Nan nih cu kan sal nan sia kan tinak pe si ko hi ti kha an rak i fiang i takhin timi kha an rak i ṭheh ve kha nangan le kan lutpi sual hna lai hi mu. Tulio cu Burma ram hi Spring Revolution a ṭhawn tuk lio si. Mah kha an vun an vun hmang ve i takhin timi kha an vun hmang ve ciammam i mah kha kha kan nih nih Myanmar tamain kan rak cawn ah khan takhin bah tong tin ha khan che tiah kan rak cawn i zei sullam dah a si ti kha ka rak i fiang lo. Post colonial reading ka vun rel hnu ka vun i fiang hnu ah kai fiang. Mirang pawl dohnak ah an rak hmanmi si. Kekhat a kal i kan nih Khrihfami hna zong hi sal lungput ngei ti hlah u si ti kha fak pin a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, Baibal chung hi kan rel lengmang kan rel lengmang tikah kan nih pawl hi kan nih pawl hi Pathian fa sinak zong kan ngei i Pathian sal sinak zong kan ngei. Hallelujah. Hallelujah. Kha dawtmi Pathian fa sinak in na kal lengmang ahcun a duhnak kha tlawmte lawng na tuah lai. Hi thil hi na thongh na thongh ta seh go na thongh na se se na thongh na se ti ah khan Spring Revolution ai thok kum bak ah khan Bawipa nih a vun ka fianh mi ka rel lengmang ko. Cucaah dawtmi hna Bible kan rel ko lai. Pemhtertu Thiang Thlarau nih a kan phemhter lo cu kan hmu lo cu. Ca rel in kan rel ko cu. Israel tamai hna ah a va chuak. Raldohnak hna ah a va chuak. Leadership hna ah a va chuak. A um ve ṭhiamṭhiam. Sociology hna ah a va chuak. A phunphun khin a va chuak. Mah i a vun ka fianmi cu aw kei hi Pathian fa sinak lawng ka ngei lo i Pathian sal sinak tiang pei ka ngeih hi. Cucaah Paul cu fa sinak zong a chim i sal sinak zong a chim. E cucaah post colonial reading nih a rak kan cawnpiakmi kha o kei thlarau ram ka kalnak ahcun sal timi Pathian sal ka si timi hi cu ka ngeih peng ding a si ti kha kai fiang ṭhan. Kha kai fiang ṭhan hnu khan cun kha kha ka ngeihmi te khan chet tiah atu hi Thiang Thlarau bawmhnak in ka kalpi cuahmah i kal kal zuam. Nain a fawi lo dakaw. Sal sinak in kal timi hi a rak fawi bak lo chikkhat te. Ka vun i phoih ko lai mu. Ka vun cawl thluahmah lai i a vun din lai. Kan rak i thawk ta khan cun dap hna ta bak cang i a vun kik ngai. Siseh. Pathian fa sinak lawnglawng in na nun ahcun naan hauh peng lai. Pathian hmai ah nai hauh peng lai. Zantim ah tho rak ka chawn tuah an ti lai. Ah, ka pa khua dei hnu ah si ko seh na ti lai. Okay si ko fa sinak in cun. Nain sal sinak in cun tho ti cang ahcun na thawh hau. Cucaah kan ṭhen lai lo dawtmi hna. Fa sinak zong in kan kal lai i a sal sinak zong in kan kal lai. Hallelujah. Hallelujah. Paul nih cun voi tampi Pathian sal keimah Paul tiah a chim lengmang. Pathian sal keimah Paul tiah a vun chimmi ah khan zeitik hmanh ah diakonos a hmang lo. Diakonos cu sabawi ṭhu sin um mah in khin deacon kan chuahmi kha si. Kha deacon leadership ka chim lo caah kha kha cu um ko seh mu. Diakonos nih cun amah tein identity a ngei. Amah tein identity a ngei. A ṭuanpiakmi sabawi ṭhu a ṭuan hnga sah sai hnga a ṭuan i a boss nih khan maka kha tuah makhat mati khin thu dir a ti lai i a al khawh. Zei ruang ah a bawi i a identity ai hrawm lo. Sihmanhsehlaw Paul nih a hmanmi cu amah sinak Pathian rianṭuantu sinak in a chim tikah zeitik hmanh ah diakonos hmang loin doulos a hman. Cu doulos cu amah tein sinak a ngei lomi cawtu pa nih a cawk hnu ah cawtu pa a bawipa sinak ai hrawmmi si. Cucu doulos, cucu thlarau bia thli si. Hitin chim sawsawh ah khan cun John kan hei ti ko hnga i sal kan hei ti ko hnga. Sihmanhsehlaw a chung i thlarau bia thli cu kei cu cawtu pa Jesuh nih cawk cangmi ka si i kei cu cawtu pa Pathian nih a fapa Jesuh thisen cawkmi ka si caah a doulos ka si ti kha a si. Cucaah keimah tein Pathian tel loin Jesuh tel loin keimah tein identity ka ngei ti lo ti kha a si. Cucaah kan identity cu Khrih chungah khan si. Hallelujah. Hallelujah. Cucu Paul nih ai fiang tuk i Kolosa ngan pathum he pathum ah kan nunnak cu Khrih he Pathian chungah thup in a um cang a ti. Hallelujah. Dawtmi kan identity Chin timi menmei a si lo hi. Kan identity hi Asian ti meimei a si lo hi. Kan identity hi American citizen a hmu cangmi nih American ti menmen si lo hi. These are worldly identities. Hi hna pawl cu vawlei sinak lawng an si. Kannih cu vawlei sinak pinah a biapi taktakmi thlarau lei sinak a ngeimi kan si. Hallelujah. Van lei sinak a ngeimi kan si. Cucu Pa Pathian nih pekmi kan phu kan tawk ruangah si loin phu lo tok loin Khrih Jesuh thawng in pekmi a si. Cucaah Pathian fa zong kan si i a rocotu zong kan si. Khrih cu kan rocotu hawi a si lawng si loin Khrih kha kan bawi a si i kannih cu a sal kan si. Cu a sal sinak he na kal tikah cun a har ko zongah nai hnek chih khawh lai. Hallelujah. I hnek chihnak ah khan thluachuah um ve tawn cu dawtmi. Cucaah hnek chih khawhnak an petu kha na sinak pakhat a simi the doulos of Christ kan timi Khrih i a sal timi kha si kha. Cu in cun atu hi ral kan do. Cu he a vun i tlaimi ahcun kannih cu Khrih ralkap kan si ti kha si ve fawn. Pathian fa, Pathian sal, Pathian ralkap, Khrih i mi, Khrih i fa, Khrih i roco hawi kan si pin lawng si loin a sal kan si i a ralkap zong kan si i Jesuh cu kan general a si. Hallelujah. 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 Yahweh Sabaoth timi hi voi tampi biakam hlun ah nan hmuh lai. Yahweh Tsabaoth, ralkap bu bawipa, general ti si atu kan ram, Bama ram ka ti rih ko lai, Bama ram ahcun General Min Aung Hlaing tiah kan ti. Sihmanhsehlaw van le vawlei vialte thlarau ral dohnak ah kan general cu kan Bawipa Jesuh si. Hallelujah. Cu general nih command a pekmi kha a ralkap a soldiers pawl nih cun yes ti kha hau lai. Yes ti kha hau lai. Cucaah ralkap sinak le sal sinak zong hi ai ṭhen lomi a si. E ral ram chungah kan um caah thlarau ral do lengmangmi kan si. Pathian fa na si le cangka, Pathian fa sinak thiang thlarau na co le cangka, Khrih i mi na si i, vancung ram mi na si i, Khrih zo rocotu hoi na si i, Pathian fa na si i, Khrih ralkap zong na si cang. Khrih ralkap na si le cangka cun khattalei a ummi khai khan aa domi nan si cang. Kha cucaah hi caah hin three Ps timi hi tutan ah Pathian bia kan i ruah ṭi dingmi cu a si i kha siseh raldohnak caah thlarau raldohnak caah P pathum timi hin kan kal lai. Vawlei pahnih two worlds ka hei ti top ko. Duh le vawlei phun hnih ti zong nan ti kho. Two kinds of world ti zong nan ti kho. E vawlei cu zei bantuk dah a phunphun cu maw a va um hnga kha. Pakhatnak ah cun taksa vawlei. E cauk rak i ken lai ka ti i ka philh cu. Timothy M. Warner nih a ṭialmi American si spiritual warfare timi a ṭialmi. Hi pa hi Africa ram ah missionary zong rak si. Out of experience in tampi a ṭial. Cu nih a ṭialmi chungah cun world views timi a chim i Western world view timi ah hin cun Western world view ahcun scientific society kan si cang ti si. Scientific society kan si cang i science in a kalmi kan si cang caah hi taksa vawlei tiang lawng hi a um cang e ti kha a vun si. Kha taksa vawlei cu atu kan hmuhmi, na hmuh khawhmi, na lamh khawhmi taksa vawlei. Cu ahcun khualtlawnnak ram a si kan ti i a zan khatnak zong khan kan chim i khual kan tlawnnak hmun a si a hmaan. Cucaah hlaphuahtu nih hla a phuah kha kan sak bal maw kanmah tein khualtlawng le moral zam bang kan lennak ram Covid a chuah lai te ah khan a chuah kum a chuah lai e nan nih le ahcun a phan cang December thla hrawng ah khan February thla ah mah hla kha ka theih i ka thiam tlawmpal ah Laitlang lei kha Covid nih a rak kan den ve i a kan den ti cu 2020 ah khan Covid taktak kha um rih lo kha kha vun si elo hi phuahtu pa hi Pathian nih a pek ngai hi te Thiang Thlarau nih a pek ngai hi te ka vun ti cun ralram a si. Dawtmi, atu kan umnak vawleipi hi ralram a si ti philh hlah usih. Minung nih sermi meithal in bom in ral dohnak, ram khat le ram khat i dohnak tiang men kha si loin khakha taksa ral dohnak a si. Thlarau ralram a si timi hi philh hrimhrim hlah usih kha. Kan umnak vawlei hi thlarau ralram a si ti hi philh hlah usih. Pahnihnak vawlei cu thlarau vawlei a si. Westerners pawl nih atu kan umnak American tampi zong nih hin an duh lomi vawlei simi hi a um lo an ti cang. Khuachia an um lo i khuavang an um lo i khuachia rianṭuannak um lo i kha bantuk vialte kha a um ti lo. Scientific world ahcun scientific age ahcun teihpan chan ahcun teihpan vawlei ah hin cun kha bantuk a um ti lo an ti an duh ti lo. Sihmanhsehlaw America kan rak phan i family in 2018 ka rak tlawn lio ah kai fiang lo. 2018 a donghnak in ka rak ra ṭhan i pastor installation caah kai fiang hlei lo. Kan rak phan i family in kum khat kan vun um. Ah, Bawipa nih a ka hmuhsakmi America rampi hi zei bantuk dah a si timi kha thlarau len a ka hmuhsakmi um i kum hnih kan vun um ah hin American ko hi pei scientific age kan um i scientific world ah kan um cang i scientific world view in kan kal cang a timi an sinak in spirit world chungah fak pin a cawlcangmi an si timi hi ka vun i fiang. Hollywood kha phundang ruat lo in kan fale tete Hollywood ah a telmi an um maw? Theih bal loin kan rak tel an rak tel bal tawn maw? An rak tel bal tawn maw? Tel bal ko lo mei? Cun Hollywood lei Hollywood lei in a kalpimi pawl hna nih candy phawtmi tete an ei bal maw? An ei bal ko lo mei? Khakha a leng phaw si. A leng phaw si. Hollywood hi spirit world i cawlcanghnak pakhat si. An tuahmi taktak cu human sacrifice minung raithawinak tuahtu pawl an si. Minung raithawinak. Bible ah Pathian nih a duh lonak voi tampi a langhtermi kha khapin kha cu nanmah tein study rak tuah te ko u. Cu pin ah duih le eih witchcraft kanmah Burma ram ah sian pawl kha duih le eih a thiam lomi an um lo ti si kha mu. Kanmah Laitlang lei in kan rak theihnak ah nu an si ah pa an si ah khakha Burma ram lawng ah dara um ka rak ti cu America a tam ngamsam. A tam tuk. Hi Indianapolis in 30 minutes drive Bloomington ah witchcraft training center bak a um ti si. An tuahmi hi scientific vawlei ah kan um an ti nain thlarau vawlei ah tampi an cawlcang. Kha vialte chungah a ummi kan si. Cu pinah kha pinah thil tampi thlarau lei raldohnak he aa tlaimi an um. Cucaah dawtmi hna, a biapi taktakmi zumhnak in kan kal cuahmah hin raldoh a hau ti kha si. Raldoh a hau ti kha. Cucaah hi hi kan vun kalpi dingmi si i hi pahnih te hi kan i fian ngaingai hau. Thlarau vawlei hi na duh zong duh lo zong a um. Na zumh zong zumh lo zong a um. Na pom zong pom lo zong a um. A um top mi kha si. Phundang ka chim tuah lai. Thlarau vawlei pi chungah hin taksa in hmuh khawhmi vawlei hi a um. Cuticun thlarau vawlei ah cun thlarau in rian an ṭuan. Thlarau in rian ṭuanmi pennak pahnih an um. Cucu Pathian pennak le Satan pennak ka ṭial ti lo i nanmah tein rak kawl te ko u law. Cucu aa su lengmangmi an si. Aa su lengmangmi an si. Kha cucu a tanglei ah zeitin timi kha kan vun zoh lai i vawlei pahnih a um timi hi philh hrimhrim hlah u. Thlarau vawlei a um. Cu chungah cun a tlong lengmi kan si. Taksa vawlei tiang lawng hi kan zoh lai lo. Kha siseh. Cuti si ahcun the battleground ral dohnak taktak ah an hmanmi hmunhma battlefield ti zong an ti the battleground pakhatnak ah vawlei kan timi a cung kan chimmi taksa vawlei zong ah hin si hi taksa vawlei zong ah a si i thlarau vawlei zong ah hin si hi chungah hin che tiah an i do thluahmah an i do thluahmah khakha battleground pakhatnak Zecaah hi vawlei ah a ummi lawngte kan si. Number two, van dawt khatnak le dawt hnihnak ah. Van dawt khatnak le dawt hnihnak ah thlarau ral dohnak cu a um cuahmah. Dawt thumnak belte Pathian bawi ṭhutnak bawi ṭhutdan a umnak si i ka khan ral doh cu um ti lo. Dawt hnihnak cu Satan i headquarter. Satan i headquarter a vun si. Van dawt hnihnak cu Satan i headquarter in van dawt khatnak timi hi kan hmuh khawhmi mit in hmuh khawhmi pawl cu pin ah van lak ah raldohnak a um timi kha Daniel cauk nan rel ah khan nan theih cang si ko lo mei Daniel cu thla a cam a thlacam thok bak ah Pathian nih a thlacam a leh nain a thlacam a lehnak kha Daniel sin phan kho lo A thlacam Pathian nih a lehnak a rak phawrtu a rak phawrtu Michael le Persia pennak i bawi bik kha an i do. Thlitu lakah ni 21 chung an i do. Bawmtu vancungmi an thlahpiak chap i cucun an tei hnuah Daniel sin an phanpi kha thli lakah Efesa a ngan paruk zong khan si ṭhiamṭhiam ko cu thlitu lakah a zuangmi pawl hna a zuangmi pawl hna kha Efesa lei kan phanh tikah tam deuh ka chim te lai pathumnak hi a biapi taktak cu taksa vawlei ah kannih kan nung i kan umnak taksa vawlei cu thlarau vawlei chungah a um i Satan nih rian a ṭuannak le battleground taktak ah cherhchan bak in hmuitit bak in raldohnak ah a manmi cu minung kan pum hi si. Thlarau in a ṭuan, minung kan pum ah a lang. Thlarau in a ṭuan, taksa pum ah, taksa mit in hmuh khawh in a lang. Cucaah kan pum hi thlarau raldohnak a si timi zeitik hmanh philh hlah usih. Pumpak pakhat cio kan pum, kan fale pum. Cucaah ka chim lengmang tawn, dawtmi hna. Medical science nih a hmuh khawhmi CT scan te pawl hna, X-ray te pawl hna, ultrasound nih an hmuh khawhmi cu khuachia nih an kan kheuhnak, khuachia nih a kan thonghnak, khuachia nih a kan sawhnak, Satan i party pawl nih a kan dohnak kan taksa pum i an kut neh pawl kha an hmuh khawh. Khakha an hmuh tikah a bo. Hika hin a bo. Hika hi a bo. Hika hi hma um. Cuti cun si an vun ti. Cucaah hlai a hau kan ti si. Kha caah khan a bomi chuahpiak dingah medical doctor pawl kan panh hna a hau. A kan chuahpiak lai. Cu lo cu kha a karh thluahmah lai cu. Sihmanhsehlaw sihmanhsehlaw dawtmi hna a hmuh khawh lomi thil a um. Kha a bomi kha khoi kan a rat timi an hmu kho lo. A source a rak ratnak a hrihhram kha an chah kho lo. A kut neh tu cu an thlauh kho. Hma in taksa pum i a lang cangmi kha an hmu kho. Sihmanhsehlaw kha kha a rak i thawhnak kha an hmu kho lo. Kha zawn ah khan thlarau in cawlcang hau cang. Thlarau in rianṭuan hau cang. America ram ah hin a tam tuk hi. America ram ah a tam taktak. Burma ram zong ah a tam ve fawn. Tampi voi tampi voi tampi. Kanmah atu ISPC i kan member pakhat ka hrom a fak ka hrom a pau e. Ka doctor ka bia i hlai a hau lai a ka ti i voi tam tuk operation ka tuah cang i doctor ka duh lo ka ti. Na bia ah khan zei zawtnak dah a si tiah an chim kho maw? A chim kho lo. Khoika dah hi zawtnak a rat ti an chim kho maw? A ka chim kho lo. Cuti an chim khawh lo si ahcun medical science nih a hmuh khawhmi pin lei in a rami si cang ti kha philh hlah. Phundang kan chim lai. Sual thlarau in rianṭuannak. Satan le a party pawl rian an rianṭuannak si ti kha philh ti hlah. Philh hlah lo. Kan taksa pum deuh a ral in an ral cu. Zei ruangah taksa pum hi an ral hnga tiah nan ruah? Taksa pum a ral an ral. A ruang thlarau rian kan ṭuanmi hi taksa pum in kan ṭuan cu. A ruang pahnihnak kan taksa pum hi thiang thlarau biakinn si cu. Kha thiang thlarau biakinn kha hrawh tuk an duh cu. Sam cikcek an duh. Pathian sunparnak caah hi pum hin ṭuan kho hna hlah seh ti kha an duh. Cucaah kan taksa pum ah fakpi in rian an ṭuan. Zawtnak phunphun an chiah. Nan cohlang kho hnga dek maw thei ve hlah. Holland pa, Netherlands pa. Zei ruangah Holland hi Netherlands tiah a min an, an thlen hnga ka thei bak lo. Min chia taktak si. Netherlands timi cu vawlei tang i ummi hmun tinak si cu. Thlanmual, hell tinak he aa lomi si. Kha. Zei ruangah an thlen hnga ka thei lo. Holland pa Satan nih a tlaih i a tepe ah aa ser a agent ah motor ka mong ah hin ka pawng ah a ṭhu ve i a ka chawnh lengmang ko ti bia kan i ruah lengmang ko mi pakhat hin ka zoh i a chuah ni thla ka theih dih a liam cia mi can i a ton mi vialte ka chim kho ai a thiam tuk bedin sia kan ti lai cu an ka ti cu i ka ṭhawnnak hi thisen a si e ti mi ka thah hna an thi ka dop ka ṭhawng thluahmah cun ka thah khawh hna lo tikah keimah le keimah ka taksa ka ah i ka thisen kai dawm kha khan ṭhawnnak ka hmuh lengmang kan nih cu minung thisen si loin dotlak lonak zeihmanh a ngei lomi Khrih thisen cawkmi kan si hallelujah cu Khrih thisen aa bochanmi kan si hallelujah thisen a dang chuah a hau ti lo hallelujah Khrih thisen kha zong kha tanglei ah kan chim te lai kha minung pum cu pa nih a timi cu kha cancer America ram i cancer tam ngai ko lo mei a tam taktak ko ti u vawlei cungah a tam dih ko i atu kan umnak si American kan kan lak kha cancer zawtnak hi zei zawtnak dah si tiah kan ruah kan ruahnak si ko seh cancer zawtnak dam khawh ti lomi kanmah ordinary people minung sawsawh nih kan chimnak biafang si lo mei dam khawh ti lomi hafahnak zong mi an thi kanmah Laimi Aizawl ah kha zong kha cancer va si ko hnga zeicah a thihpi fom cu kan ti hnga dam khawh lomi kha dam khawh lomi zawtnak medical term in zeidah a si cancer si maw cucu an hrilhfiahnak zeitin ah an chim kha doctor pawl nih cun cancer a kan ti laboratory i datkhui khan ah biatak tein a hlathlaitu pawl hna nih zeitin ah an chim hnga medical scientist kan ti lai medical scientist nih zeitin ah an chim hnga new cell growing in human body causing pain, sickness and ultimately death. Minung pum chungah cell a thar a cawl zawtnak nganfahnak thihnak a chuahtertu cell a cawl a ti. Kha Holland pa nih a chimmi cu cancer hi dam kho lomi nan ti. Kan boss pa Satan nih hin minung takpum chungah zawtnak va chia u a kan ti. Cancer zawtnak va chia u kan ti. Kan chiah i cuticun minung takpum chungah a um. Kha thlarau lei thil le medical science nih a chimmi aa khat hi. Medical science nih cun taksa pum chungah cell thar a cawl, nganfahnak a chuahpi, zawtnak a chuahpi i thihnak. Thlarau lei in Satan nih kan boss pa nih a kan fial i kha zawtnak kha minung pum chung kan chia. A um lomi Pathian nih tlingter a ser komi a um lomi ah khan um lakin an va chia. Cucaah minung kan pum hi battleground pakhat a si. Na fanu na fapa pakhat cio kan pum battleground. A ruang Khrih i kan si. Thlarau rianṭuannak kha taksa pum kan ṭuan. Thiang Thlarau biakinn a si caah. Palinak ah cun minung lungthin le thluak, the realm of the mind ti si. Thluak a tlaih cang ahcun zei khua hmanh na tuak kho ti lai lo. Na tuakmi kha a tlaihmi lei amah lei hoih lawng tein a kal cang lai. Kuat ni Korin a ngam pahra a me pathum panga kha hei tuak ko. Hauhruang fekfek a ti kha mu. Hi hauhruang fekfek hi minung in chim khawh a si ti lo. Thlarau hriamnam lawng leng chim khawh a si. Pali pali ahcun vawlei vawlei pentu pa nih hin an mit a cawtter hna a timi kha vun si. Manipur ah kei hi Manipur ah Bible sianginn kum sarih ka ṭuan i Kuki ka hawipa i a fapa tlangval pa kha zan ah ka te pawl nih hitin an kuh i puai an kalnak ah pistol in zero point distance an ti. Zero point tim cun a barrel kha ka hin an sawh tinak kha si. An kah i zeitin dik si ka thei lo. Kuan khi a chuak lo. A thluak chungah kuan a tang. Cu bu cun ni thum a nung. Nain zeihmanh a thei ti lo. A thluak kha kuan nih a tlaih cang. Kha bantukin kan lungthin, kan ruahnak, kan thluak kha Satan nih a tlaih cang ahcun a zeiti hmanh in mer khawh a si lo. Minung lei in. Sihmanhsehlaw lam pakhat te cu um rih ko. Cucaah battleground pawl hi pali in kan vun langhter i kha pinah khan Bawipa Thiang Thlarau nih an fin ahcun tampi zong na chap khawh. Hi hin chung in kan chimnak a si. Na thluak, na khuaruahnak, na thluak na khuaruahnak. Cucaah kha Psalm 107 a hme 43 vun ka zul ta tuah u. Bible ca kau hau til kan kau ahcun a rau tuk lai. A fimmi nih cun hi thil hi ruat hna seh. Bawipa, Bawipa dawtnak fekmi cu ruat zungzal hna seh. Ruat zungzal mi dingmi hi a fekmi Bawipa dawtnak hi si. Hallelujah. Thil dang tu kha a kan ruahter tawn si ko lo maw? Kan thinlung a tlaih, a tlaih i kal hin tadin a pu i hi hi a tuak, a tuak e a kau deuh deuh kan thinlung a hmunhma a la deuh deuh, a la deuh deuh, a la deuh a donghnak ahcun kan emotion kha a vun hnursuan cang i a donghnak kal cang, kan tho i kan kal i Bawipa duh lomi thil tampi kan vun tuahmi kha si. Kha si ahcun thlarau hriamnam le thuam cu tiin Satan nih doh lengmangmi ralram chung kan um caah hriamnam le thuam cu kan ngeih a hau i hihi cu tuai tein theih cangmi kha tuai te lawng in ka chim lai. Hrilhfiah tampi ka chim lai lo i Thiang Thlarau tu in tampi an hrilhfiah te hna lai. Weapons of defense kha thlarau ral donak ah weapons kan timi hriamnam hi phun hnih in ṭhen si. Weapons of defense. Defense i laknak, i vennak, i phetnak, i khamhnak caah. Bawlung chuih a zuammi kan kut kan thlur tuah lai. Bawlung chuih a chuih lengmang mi yes. A dang nang nu zong watana ngeimi kan um ko lai cu. Oh se chuih lengmang kha si le ka pa bawlung bawlung nan chuih tikah khan tim hnih in nan chuih ṭi cang. Defensive lawng ten chuih law nan tei kho hna lai maw? Tei kho hlah zeidah a hau? Mah le sining ten um hau. Okay. Ṭha ma kha cu mah le position hei ti ko. Mah le hmunhma cio te a ṭha tuk. Se. Bawlung chuih tikah defensive lawng te na defend lengmang ahcun na tei kho lai lo, goal na sut kho lai lo cu. Defensive lawng a ngah lo. Natein defensive lo in a ngah ve hoi lo. Offensive timi attack ti lawng zong a ngah lo. Pahnih in a um i Pathian nih hin thlarau ral dohnak caah weapons of defensive a kan pek i weapons of attack timi offensive weapon zong a kan pek. Cu pahnih kha tling tein kan hman lai i tutan ah phi pathum ah hin weapons of defense ti kha so weapons of attack lei khan a kal te lai i weapons of defense tlawmpal te kan vun chim tuah lai kha. Efesa ngan paruk a hme pahra in 17 ah kan hmuhmi cu kannih kan paihmi hna cu ti si. Kan paihmi hna cu pha le in pha law paih zeitin ah kan au lai fa na ngei ongte kha ongte na pai bal maw? Na paih ah khan dai te na um maw? Um lo. Zeitin ah na tuah? Thazang na lak cun zeidah na hman ri? Na tha na hman hman cang. Na pingnya na thuak na hman cun na tha lawng hmang law na kut hmang hlah law zeitin ngah lo. Na kut na ke na zeizong te si ko lo mei? A dih um rak si ko lo maw? Cu pin ah zeidah na tuah? Mah vialte kan na hman cang. Mah khan zeidah na tuah rih? Na thluak na hman cang cu. Kha vialte ah khan na paih cang i na cawl cang. Cawl lo ngah lo si ko lo maw? Ral doh hi cawl lo ngah lo mi si dawtmi hna. Cawlcangh bak a hau. Cawlcangh bak a hau. Efesa ngan paruk a me hlei nih i kan paihmi timi paih bafang i a hmanmi kha raldohnak zong ah a si i worship kan timi biaknak thangṭhatnak zong ah aa tuai chihmi si. Cucaah dawtmi hna, thaizing phi pathumnak ka chim tikah khalei khan a vun dut te lai. Atu hin biahmaiṭhi tabo in ka chim cia kha zoh man u. Biak Hmun Sang le Rung Lian Ceu an i pai. Thangtu le hodah si? Van Lian Thang si maw? Sang Hlei Thang an i pai. Kan zoh hna i ring chung bak ah an i hel lengmang si ko lo mei? Cawl lo in paih ngah lo. Cawl lo in ral doh ngah lo. Mi na bawh ko lai, meithal na bawh ko lai. Na lens na hman bulu tal khin na mer hau. Kah cang ning na ti ahcun na kut dong te tal hi a cawl hau. Na kio hna na vak. A can can ah na tli lai. Na dawi hna lai. Cawl lo a ngah lo mi si. Mah ka kha kan paihmi paih bafang ah khan vibration ti si cu a cawl. A cawl lengmang, a cawl lengmang. A tan di dong kha chim ah phit pola di. Aw kan timi cawlnak in a chuak e ti si. Hiti hin cawlnak in. Cucaah dawtmi hna, raldoh kan timi hi biaknak he aa khat, worship timi he aa khat. Worship timi kha cawl lo in a si lo cu cawl bak a hau. Cucaah worship hi raldoh zong a si ti kha si cu dawtmi hna. Kha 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 um rih seh. Kha thlitu lakah a zuangmi pawl he kan i pai. Number one, taisawm. Nanmah tein Thiang Thlarau nih in hrilhfiah te ko hna seh. Biatak caah taisawm. Taisawm caah biatak i lak u. Defense nak. Pahnihnak ah ṭangphaw caah dinnak. Ṭangphaw. Na ṭang an in kah khawh lonak hnga ding caah. Hmailei in ral nih kahnak ding. Pathumnak ah cun kedan caah daihnak thawngṭha chim ding in timhtuahnak, availability. You have to be always available. And you have to be ready, ever ready. India lei, siamong India lei vei lo kha, dat mei kha zei an ti kha? Ever ready, ever ready dat mei um cu. Laimi nih an duh taktak. Vrit bawhnak ah, zan ramvahnak ah an duh taktak. Ever ready. Dat mei kha na rak kan phorh lai ti an cah tawn hna kan khuami nih. Mizoram lei kan mi pawl khi. Ever ready. Thawngṭha chim dingah ever ready na si lai. Zahan zan ah thlarau tlau tlai thawngṭha chim thawngṭha chim thaizing kan nolh te lai. Nihin maw thaizing maw kan chim te lai. Thawngṭha chim dingah ready na si hau. A can a um ah a um lo ah a can rem ah rem lo zong chim ti kha si ko cu. Kha na ready bak lai. Na chim dingmi kha nangmah kong si lai lo. Khrih thawngṭha biatak si lai. Hallelujah. Hallelujah. Kha si. Cun mobility na kal kho lai. Na umnak hmun lawnglawng ah si lai lo. Leng na chuak lai tinak si cu. An thlahnak poah ah na kal kho lai. Kha vialte kha a vun fonh ti. Kha kalnak ding caah kedan a vun ti thlarau kedan i dan ti kha si ko. Kha palinak ah cun phaw caah zumhnak protection vennak caah hitihin dihlak in vennak caah hi kedan zawn te hin pakhat te ka vun ka vun chim lai. Roman pawl Rom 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 ralkap pawl hna kha lio chan i an kedan kha ti si. Ralkap pawl kedan kha tin an tuah piak hna. An i danh cang hnu cun nauh soh thiam lo ding an tuah piak hna. Hmailei lawng kal hna seh, hmailei lawng kal hna seh, ral umnak lei lawng kha kal hna seh, nauh soh hna lah seh. Thlarau bia thli zeidah a si? Zumhnak in kan kal ah hin nauh soh lo ding kan si. Hmai ah kal lengmang ko hna usih ti kha si cu hallelujah. A hnulei kha a hnulei pa nih a hnulei kha a ven piak lai. Phaw caah zumhnak zumhnak i tlai. Cucaah zumhnak in kan kal kan ti lo mei? Kan zumhnak cu Khrih chungah ai butmi zumhnak kha a vun si. Panganak ah cun luchin caah khamhnak. Zei cuah helmet hi lu lu ah a chia kan ti kha. Kan buaipi cem lengmang mi kan khamhnak kong si ko cu si lo maw? Ni khat ah voi hra vanram kan i kaiter i ni khat ah voi zakhat he kan i thla kan mah tein. Mah tein he thlaknak nawl kan ngei lo. Biaceihtu Bawipa um. Na chungah fiantertu thiangthla an fianter ahcun khakha a um ti lo cu. Kha fiannak ding caah kaw lu cung cem ah khamhnak a chiah cu hi. Cung cem ah na thuak in na tuak lengmang ding kha hau ti loin a protect top ko lai. A khamhnak nih khan an hun an ven ko lai. Na lu na lu nih zeidah a hmuhsak na lungthin na khua tuaktannak kha si cang. Cucaah Pathian khamhnak hi tuaktan hlah law a khuh in in khuh ko seh ti kha si ko cu kha. Paruknak te hi tlawmpal ka vun chim lai. Vainam thlarau vainam caah Pathian bia kha i lak u ti si. Thlarau vainam caah Lai caah cun thlarau nih an pekmi hna vainam caah Pathian bia kha i lak u. Vainam. Hi zawn ah Pathian bia rhema ti si logos ti kha Hebrew a ngan pali a hme hlei hnih ah khan logos ti biafang a hman i hi zawn ah hin cun rhema ti a hman spoken word logos sitin ka chim lai hi cathiang ṭial cangmi cauk chung i um cangmi a bia kha Thiang Thlarau in hmelchunh cangmi nangmah Thlarau fa nih na hmurka leidang in zumhnak in na chim phuan tikah rhema a cang. Khakha Thiang Thlarau ṭhawnnak he a kal a hau. A caan caan ah maka rhema chuak leng kan chim lo can tampi lai. Zeicaah Thiang Thlarau ṭhawnnak he kan cawlcang lo tikah kha siseh personal revelation of God Pathian nih an chawnhnak amah sinin aw an chawnhnak bia an ruahnak zong kha a si ṭhiamṭhiam rhema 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 kha si rih seh dawtmi hna hi zawn ah vainam timi hi zeidah na mitthlam ah a cuang picture ka langhter lo i vainam vainam zei bantuk vainam dah na mitthlam ah a cuang a saumi a saupi si ko lo mei a saupi hi ka hin ka dir lai khi ka tiang va sam khawhnak ding kha si lo mei a ṭhat lai ning cu ti ko u a lang hlat pi in va sam nak ding khakha a lang hlat pi in va sam nak ding vainam si ahcun weapon of attack si cang lai cu atu cu hika hin weapons of defense si cu i vennak Hi zawn i vainam a timi biafang hi kan vun zoh tikah Paul hi a pemh ngamsam ka ti cu. Pemh dih ti cu a um lo nain Biakam Hlun ahcun David hi a pemh cem tiah keimah i kai fian ning ah Bible ka rel mi ka hmuh khawh tawk cu cu si. Biakam Thar ah Paul hi a pemh cem ka ti fawn. Cu i Paul nih a vun i fiangmi cu Rom ralkap kha Paul lio chan ah khan vainam a saupi kha ral lang hlat in va samnak ding ah a ṭhek va tuahnak ding ah an i ken fawn. Fei zong an i ken ko, thingtan zong an i ken ko, mei mei bawl zong an i ken ko. Nain an i ken chapmi pakhat um hi vainam hi. Cucu Mirang nih deka an ti. Khap khat a saumi, lema panga a saumi vainam. A pungsan kha vainam bakbak kha si. Nain Mirang holh in cu deka an ti. Sword an ti ti lo. Deka. Kha deka kha si. Khoika dah an thuh? An pang an thuh hi. An pang ah. An uniform a chung an pang ah an thuh. An ral nih an hmu kho ti lo. Kha tikah ral he an i do cang, hriamnam an lek cang. A ralpa nih hi Rom ralkap pakhat pa kha a tei deuh cang i a nam hna kha vawlei a thlakter cang. A kut ah nam um ti lo. A tlu cang. Khan a nung pahring in tlai cang ning tiin a vun kal hnawh. A vun kal hnawh i anih nih khan e ra ko seh ra ko seh Zecaah a ngamh tuk rih. A ngamh tuk rih mi cu a ralpa nih a hmuh khawh lomi i defend-nak, weapon of defense kha a sinah a um rih. Cucun a zuan hnawh i ka tlaih lai ti tikah a pang i ai thuhmi a vainam tawite cu a chuah i a ralpa kha ceilak a chunh ko. A tei ṭhan. Kha thlarau biathli zeidah a si hnga? A pang chungah a thu. Salm 119 hme 18 ah sorry Salm 119 hme 11nak ah na nawlbia hi ka lungthin chungah ka chiah hna. Pathian bia hi rel in lungthin chungah chiah ding. Phundang kan chim ahcun by heart. By heart timi hi mirang holh a rak si ka thei lo cu. Tang ruk tang sarih ka rak kai lio hrawng ah khan tang hra ka phanh hnu cu e by heart timi hi mirang holh pe rak si hi tiah kha lio ah khan mirang holh kan rak thiam cang ti rak si cu Laimi hi. A ruang cu Burma ram ummi cu by heart system in kan kalter si lo mei. Dohpama a si zung hna kan thiam tuk ning cu. Hmatpi bak in a cheh le a dihlak te tling te kan ṭial dih. A sullam chim tuah u kan di kan chim thiam ti lo. Zei sullam dah a si tiah ka hal na i an thei lo. Hakha kan um lio ah vei lo basic English grammar le speaking te kha ka chimh hna i College University a kaimi university student pawl kha an rak ra. Ziah ka sinah cun nan rat lengmang certificate ka pe lo kei cu. Certificate a pemi pawl sinah va kal u. Kei cu basic te ka chim. Si ko seh kan ra ko lai. A ṭha ra u ka ti hna. Zei ruangah Mirang ca hi nan cawn lengmang ka ti hna. Thiam kan duh i si ko siapa. O thiam nan duhmi cu nan i titmi si a ruang a purpose si thiam nan duhmi cu. Nain why? A why question kha phi tuah u ka ti hna an phi kho lo. Kan chim hna lai. Dopama a si zung a si e. Dopama a si zung kha ata chet le ata chet le ane chet chim tuah u ka ti hna i the mind student bakbak history student College University history student pawl nih an chim kho lo. Ka khat zong an chim kho lo. Oh, Burma ram i education kha kha a rak si caah pei kan thluak hi cabawm chung lawng te ah khumh lengmang rak si caah hi ti hin kan rak si ti ka kai fiang cu. Cucaah cabawm cabawm kong le ṭhanchonak develop versus envelope tiin capar pakhat ka ṭial i khat khat CARD timi vei lo ah an chuah. Cabawm chungah khumh pe kan rak si cu. Envelope of education. Zei education? Burma education. Military education. Kha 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 va si ko seh. An chim kho bak lo dok ma a si yung kha. Ata chet. Dok ma a si a yung ruangah hin Mirang ca thi deng kan cawn nak hi si. Hi dohpuma a si a chuah hlan biatak ten a kong the an phon hlan ahcun kan pa hna atu hi ka darling apa hi duh tawk in Mirang holh in bia chim kho. Mirang pawl bia a ruah kho hna. NLD party si i cucun nanganyi tintan voi tampi a kai. Amah te Mirang holh in meisunak aa tuah kho dih. Tintan petu Mirang a si ah zei an si ah duh tawk in a chawnh khawh dih hna. An chan lio i cun khakha rak si. Sihmanhsehlaw Ne Win chan in zeidah a rak phan ti si ahcun dohpuma a si yung kha a kong the an phaw ciammam i Mirang holh hi thi deng kan cong i American kan phanh hnu zong kan thiam hlei lo hi ti ko u kha kha bantuk vun si. By heart system. Cu tikah India ka vun phanh i by heart system nih a ka nawr tuk cang. By heart system ka um ti lai lo. Sarampur cu by heart system si loin mah thluak tein reflectively in tial kha si a nuam tuk ka ti che ka tial. Nain Bible ka vun rel ṭhan tikah cun Bible bia hi lungthin chungah tampi pai khawh cung pai ning a rak si kai kai fiang ṭhan. Hallelujah. Dawtmi, hi Pathian bia hi na weapon of defense a si. Na ralpa Satan nih na na lungthin chung na chiahmi kha a hmu kho ti lo. A hmu kho lo e hriamnam a ngei lo tiah ngap tuk in an zuan hnawh lio ah khan na defense nak ah na hman dingmi Pathian bia ko si cu. Hallelujah. Cucaah rel law na lungthin chungah chia lengmang. Rel law na lungthin chungah khumh lengmang, khumh lengmang, khumh lengmang. Cu tikah a herh caan ah Thiang Thlarau nih an hmanter lai. Hallelujah. Hallelujah. Kan nih cu e ka Bible chungah um ko ka Bible kha ka inn ah ka kal tak um ta rih ka Bible ka lak ṭhan tikah ka kau ṭhan tikah kan chim te lai kan ti tawn si lo maw? Dawtmi hna Pathian bia hi kan lungthin cu tampi pai hna usih. Zei ruang ah weapon of defense pei a si cu. Hriamnam loin zeitin ah kan um ngam hnga? Kan dihlak dir ta tuah hna usih. Kan dihlak kan dir ta hna lai. Kha duh chungin i samh khawh si. Kha siseh khoi khika le kan hoih tuah lai. Kan dihlak hoih tuah usih. Ni innpa kha nangmah bantukin va daw ti si. Ni innpa cu daw ve cang kha. A liang hna fak lai, a ban hna fak lai, hmet piak cang. Kha thlanglei ah hoih ṭhan hna usih. Ni innpa kha daw ṭhan daw ve. Kha siseh kan ṭhu lai. Cun sanga action zong kan piah te lai mu. Mizo ko nih sanga an ka ti i Naga ko nih huk an ka ti. Ka duh lo ning cu huk cu ka si lo ka ti hna. Ka siapa nih huk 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 a ka ti. Sia huk ka si lo uk ka si ka ti. Uk tiah na thiam lo ahcun UK ka ti ko ka ti. Uk bak hi a aw an chuah thiam lo cu Naga kan hoi le nih. Huk ti ahcun nga sionak si cang cu. Nain thlarau sionak ahcun ṭha ve ko. Thlarau tlau sionak ah te kha siseh kan nan lai kha. Hi paruknak te hi zong hi a biapi taktak mi si. Kan lanh tak lengmang mi a biapi tak fawn mi weapon of defense hin ha pawl hi hmang hna usih law dawtmi hna kha i thuam hna usih. A thuam in i thuam ding mi um, a defense nak ah hman ding mi um kha hi hna pawl kha vun siseh kan lan lai. Si ahcun pahnihnak ahcun weapons of attack offensive hi ah hin three P cu kan kal cang lai. Three Ps. Atu ka chimmi bia kan halmi hna bawlung kan chuih tikah soccer kan play tikah defensive lawng in a ngah lo offensive zong a hau timi kha vun si. Offensive zong a hau ti kha si kha. Cucaah a pakhatnak P cu prayer thlacamnak ti si. Thlacamnak thlacamnak kha. Efesa ngan paruk a hme 18 ahcun zeitik chan paoh ah thlarau nih an hruai hna ning in thlacam u. Hallelujah. Khakha biahram dawmnak i kan chimmi Pathian fa sinak tiang lawnglawng na kal peng ahcun hihi na kal kho ti lai lo. Pathian fa sinak lawng naa tlaih i kei cu Pathian fa ka si ko a zei van siangpahrang fa pei ka si cu ti tiang lawng naa tlaih ahcun Thiang Thlarau nih an hruai tik paoh ah thla na cam huam ti lai lo. Zantim hna tho law rian na ṭuan cuahmah zapi lakpi zongah ka fa ka chawn ta tuah thlacam tuah ei mi tam tuk an um i ka cam ngam lai lo ti kha vun si cang lai cu. Kanmah siremnak lawng kha kan kawl kan kawl lai. Sihmanhsehlaw raldohnak he zong a vun i tlaimi cu zeidah a si? Dawtmi hna. Kan ralpa attack va tuahnak ding ah Pathian nih hriamnam a kan pekmi offensive weapon pakhat cu P prayer a si i cucu thlarau nih an hruai hna ning in zeitik cam poah thlacam u. Kuatkhat Thessalon a ngan panga a hmel hei suri ah a zungzal in thlacam u a ti ve hoi. Hi a chimtu hi Paul veve si ko hi ai hin. A pahnih tein Paul nih a chim. Pathian salpa Paul nih a chim. Kha atin kan hal tuan hna lai. Okay. A tang ah kan hal te hna lai. A tlau le hal dingmi na philh kan hal hna lai na kan timi kha na philh ka ti te u mu. Kha. Thlacam cu hrilhfiah tampi theih lengmang mi si cang ko caah khan tampi ka chim lai lo. Fellowship with God, talking to and listening to God. Pathian na chawnh an chawnh ve. 24 hours in chawnh khawh si. 24 hours in chawnh khawh si. Minung tu hi chawnh khawh lo caan kan um. Office na kha an tin cun chawnh an ngah ti lo cu. Phone lawng nih a kan chawnh lengmang, AI nih a kan chawnh lengmang, a buai thlak tuk. American ram ah hin phone chawnh hi a har cem ka timi si. Phone chawnh le sizung kal a har taktak. Khak cu um ko seh mu. Okay, okay. Fellowship zeimawzat kan chim cang. Eh, Bawipa kha chawn law, Bawipa nih in chawn ve seh. Thla na cam, na cam, na cam, a dih le cang e palut tiah ihkhun cungah kai colh hlah. Ṭhu ta. Bawipa kha cam pe ve ta. Mm. Laitlang lei ah nungak kan leng i kanmah nih kan uar hna lo zongah a kan uar pah si ah khan cun kan ṭin lai kan ti kan ṭhu rih ṭhu rih ti kha si ve ti u. Kan nih le ṭin kan duh cang. Ṭhu rih ti kha si. Kan nih kan uarmi hna kan len hna tikah khan ṭin hrimhrim kan nak sungah ṭin kan duh fawn. Nu nih a kan uar hlo zei tikah a ṭin lai ti rumro kha a bawh ve. A boi thlak tak ti u. Pathian nih hin ka fale nih hin zei can dah an ka pek hnga aw ka lungthin hi ka bungh piak ve hna hnga ti hi dawh a kan bawh ve cu ka siseh pahnihnak ah cun a purpose lei a vun sing hnga to get God's will done on earth thlacam hi kanmah duhnak kha van ah tuah a si nakhnga si loin Pathian duhnak kha vawlei ah tuah a si nakhnga tu kha si kha cun thlacam i hmual a ngeihnak lei a vun sing hnga pathum pali kha ka dawtmi hna Thlacam cu thawchuah kan hei ti tuah lai. Thaw a dawp i thawchuah lengmang. Minung hi thawchuah loin saupi kan um kho lo. Nain Khrihfa hi thawchuah loin um kho cemmi cu kan si hnga. Thlacam lo um kho cemmi. Rawl ei lio i thlacam cu thlacam sing ha lo cu. Zingka kan thaw i lawm bia ka hnih khat kan chimmi kha cu rel lo te. Kha. Pathumnak ah cun no limitation of time or distance in prayer. Thlacamnak ah cun limitation of time caan um lo i caan nih limit a tuah kho lo i distance aa hlat tuk. Kawlram lei a phan kho lai lo. Israel a phan kho lai lo. Russia a phan kho lai lo ti hrimhrim um lo. A hlat a naihnak nih khan thlacamnak hi a kanhtat kho lo. Ri a khiahpiak kho lo i a limit kho lo. Cucaah Dr. Derek Prince a thi cang. Hi Dr. Derek Prince hi tette ka vun khan ta lai keimah keimah ka tonmi in anih hi a nu le pa hi Bangalore ah missionary an rak si British an si e a nu le pa har na fe tuk in rethei ngai in rian an tuanmi kha a hmuh tikah a duh lo A ram ah a kir i siang a kai i Pathian um lo a ti. Atheist. Pathian um lo ti tu pa si. Khakha Jesuh nih a va tawn. Jesuh nih a tawn i a thlen a nun a hrawng. Cu in cun thlarau raldonak a fak pin a kal i cauk tampi a chuah, pan tete zong a chuah i chahpi zong a chuah. MTH ka dih i Manipur Theological College ka tuan than ah khan graduate pawl hna caah khan laksawng kan chokpiak lengmang hna sianginn in. Kan sokpiak lai hna box khat box khat in a set set in an rak kuat hna. Kha khan kanmah staff pawl ca lecture pawl ca zong khan kan sok chih ve. Kei kha ka tingco ve. Ka zoh i successful fasting prayer ti hna kha a tial. Transform life ti hna a tial. Foundation of Christian life ti hna a tial. Tampi Lucifer exposed ti hna a tial. Tampi ca kha a tial. Tampi a ti a pan te zong chahpi zong kha MTH ka di i Bible sianginn ca ka chim chung paoh kha ka rel duh lo. Hi bantuk ca mei mei ai kan nih academic ca a relmi kan ca cun a hau lo hi na tuk tak ca cu ka ti. India ka um lio hin a rel ka rel duh lo. Ani Greek culture and language ah PhD a dihmi pa si. Thlarau tlau tampi tlai. Cucun Kawlram kan rak tlung i hna thong ta seh ku ah crusade kan vun tuah, camping kan vun tuah, sual thlarau an vung puang thluahmah, a cawlcang dang ka vun thiam ti lo. Ti khan Direct Prince Sakha rel tuah ning Lucifer expo tin hai zeidah si ka vun rel thluahmah i a ka thawt tuk cang. Thlarau bia thli tampi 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 a um. Cu hna lakah atu a chimmi hi thlacamnak kong a chimmi cu hi si. Prayer is ballistic missile. Ballistic missile a pin taktakmi langhla ti a va kah khawhmi. Hi America ram kan um i Burma ram zong a va kah khawhmi kah khawhnak ballistic missile that can assail Satan's strongholds anywhere, even in the heavenlies. Satan nih a hau hruang a sakmi vialte van lak hmanh ah khan dot hnih tiang hmanh kha a va phan kho i a va tei khotu mi zal a si e a ti. Cu tluk in hmual a ngeimi thlacamnak si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah thlacam daithlang hlah u sih. Pathian mi fa hna thlacam daithlang hlah u sih. Kan hriamnam lek lengmang ko hna u sih. Khrihfa ralkap mi hna ti si ko lo maw? Nan ngun nam hler u law hmai ah kal u. Hallelujah. Thlacamnak ngun nam lek lengmang ko hna u sih. Hi tluk in hmual a ngeimi thlacamnak si hi. Strongholds strongholds Indianapolis i Satan nih strongholds a sakmi kan rak phan i kum khat ah Bawipa nih a ka hmuhsakmi zei mazat pi um. Thlacamnak in kha stronghold kha tu lengmang ko hna u sih. Hallelujah. Hallelujah. Kha Ballistic missile Burma ram zong kah lengmang ko hna u sih. Jerusalem zong kah lengmang ko u sih. Russia zong kah lengmang ko u sih. Vawlei cung i ram vialte kha ballistic missile a simi thlacamnak in kah lengmang ko hna u sih. Hallelujah. Cu kan kah tikah zeidah kan hman lai? Min vialte lakah a ṭhawng bikmi, hmual ngei bikmi, min cungnung kan Bawipa Jesuh min in kan thlah lai. Hallelujah. Hallelujah. Missile a ṭhawnnak cu zeidah a si? Zen kha si ko lo maw? Zen nih a ṭhawnter. Kan thlacamnak mual a ngeihtertu kha dawtmi hna, kan Bawipa Jesuh min kan hmannak ah khan ko si cu. Hallelujah. Kha cucaah ballistic missile heavenly stronghold tiang a va phan khomi thlacamnak a si. Satan stronghold tiang a kah khotu a si. Satan hau hrawng kha hnit lengmang ko hna u si. Kha vei lo te kan hal ta tuan hna lai. Ah, zeidah si cu? Mathai a ngan 16 a hme 18 ah zeitin ah um kha? Mathai a ngan 16 a hme 18. A ngan 16 a hme atu na chim ka a ngan 18 a hme 18 si. Zeitin? Kan ti i cun vun peh hmanh. E cucu timi kha church kha si. Khrih i a church kha thihnak tiah a vun ti. Khakha Hades cheukhat cun hell ti si. Hades hmanh nih a tei kho lai lo. Hades sullam zeidah si? Invisible, hmuh khawh lomi. Satan hi kan hmu kho maw? Thlarau vawlei ah thlarau rian ṭuan cu si lo maw? Invisible, dark ti si, a mui, invisible. Satan pennak cu muihnak nih a hmelchunh. Cucaah Satan pennak nih hin a tei lai lo. Satan pennak ah khan a hmaite ah zeidah um lai? The gates of Hades shall not prevail against it. The gates of Hades. Dawtmi. Satan pennak ah hin kutka tampi um tinak si hi. Satan pennak kutka tampi um tinak si hi. Jesuh nih a rak chim lio ah khan cun Hinnom timi kha human sacrifice an rak peknak kutka leikam ah khan a rak chim ko. Khakha cu kutka pakhat te a rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a chim ah khan kutka pakhat te in singular nih a hmang ti lo. Plural a hman cang. Zeidah a thlarau bia thli? Satan pennak, invisible kingdom of Satan nih hin zeidah a ngei ve? Kutka tampi a ngei. Cu kutka pawl cu a on na ei mi kha a khumh thluahmah a khumh thluahmah na a hrenh khumh na an chuak kho ti lo. Cucu nangmah le keimah Khrih a church nih khan Satan pennak kutka cu kan cumh lengmang a hau lai. Kan hninh lengmang a hau lai. A hrennak tawh vialte tla lak in, a kapza vialte tla lak in, a kutka i ong in thongtlami vialte nih luatnak an hmuhnak tiang thlacamnak in kan kah lengmang a hau lai. Hallelujah. Thlacamnak in kan hninh lengmang a hau lai. Cucaah Indianapolis ah Bawipa nih a rak kan chiah hi. Indianapolis hi Satan pennak kutka vialte kha thlacamnak in hninh lengmang dingah a kan ratter hi. Thlacamnak hninh lengmang dingah a kan ratter. Zankhatnak zong ka chim kha CBC derhka in thlacamnak seh a le lengmang nan timi te nih ka thinlung a ka suk tuk i tampi lak ah kan church ah ka tlunpi, kan church ah ka tlunpi kan ti hna kha. CBC thlacamnak khawl hi thong chin lengmang ko seh. Pumpak in na thlacamnak khawl zong kha thong chin lengmang ko seh. Satan pennak kutka vialte kha cum lengmang ko hna u sih. Hallelujah. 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 Ballistic missile tu kan thlah ve si cang cu. Thlah lengmang hau. Cucaah thlacamnak hi a meimei si lo, a sawsawh si lo. A biapi taktak mi raldohnak hriamnam pakhat si. Thlarau hriamnam pakhat a si. Zoh hmanh u. Min Aung Hlaing atu hi tluk lawmawng a ṭhawn hi nan thei maw? A ruang nan thei maw? Zeidah si hnga? Kannih cu kan thei. A thei le thei lo va si ko seh. Zeidah si lai tiah nan ruah America ummi? Nan rak hmuhmi zeital um maw? Um ka lo cu kum 70 chung hriamnam zalh cangmi pei aa bochan cu a hman ko. A hman. Amah hlan i a rak ṭuanmi pawl hna nih khan ṭha tuk in training an rak pek cang a hman ko. Kha vialte pinah atu Spring Revolution hi thlarau ral dohnak a si ti ai fiang. Khrihfa lo pa hmanh nih ai fiang hi. Cucu nai fiang ve maw? Ai fian caah zeidah a tuah? Burma ram chungah phungki thop pawl kha a auh hna. Thla a camter hna. Annih pawl nih thla an cam piak ve cu. Cuticun thlarau le in dakaw hi a tlaih hmasa cu. A cu lakah kannih Khrihfa pawl a lingtelet in kan um cu. Pathian mi fa lo hmanh nih thlacamnak a biapit zia kha an theih cu hi. Kannih Pathian mi fa thlacamnak hi weapon of attack ah pekmi hi a meimei ah a si lo ti hi i fiang chin hna usih. Satan pennak kutka kha kah lengmang ko hna usih. Kah kan rian. Hallelujah. Hallelujah. Zumhnak in kan kah lai. Jesuh min kan kah lengmang ko lai. Thlah lengmang ko hna usih. Thlah lengmang ko hna usih. Kha thlacamnak cu tluk hin hmual ngeimi thlacamnak a si tiah kan vun ti i kha pakhatnak phi cu cucu si kan ti thlacam phunphun different kinds of prayer tampi nan rak theihmi chung in tutan ah thlarau ral dohnak lei huai in chim ding ah hi hi ti hin ka vun ka vun ratpi kha pakhatnak ah thanksgiving prayer lawmhbia chim thlacam zan khatnak ah zeimawzat te ka chim cang lawmhbia chim thlacam si sam 53 ah kan theih kha si ko lo maw lawmhbia chim hi keimah upat thoinak a si ka sinah lawmhbia nan chim tikah upat thoinak nan ka pek e Bawipa nih a ti cucaah tampi lawmhbia chim hna usih tiah kan chim kha si cun Salm 136 a hme pakhat in pahnih tiang a dihlak va rel hmanh u CBC chonghlang kan rel maw Siamong chonghlang kha kan rel ti uh, mirang pawl nih a kan tuahpiakmi bata pianmi khan maw kan hmaan kanmah te maw kan lak Bible cacang kha dihlak tein tin kan rel si lo mei a chonghlang relmi kha ka chim bia e mirang pawl nih khan himsa a hnulei te ah kan tuahpiak cia mah kha lai holh in kan pian i Khrihfa lubua kan chiah ve si lo mei kha kha aa rihmi kan um kanmah kan rak phanh ah khan mah kha kha an rak rel Kha hlan ah 2019 ah ka tuimi hna cu chonghlang khi Bible cun rak rel ko u ka ti hna. Tahchunhnak ah Salm pakhatnak va si selaw hruaitu nih a hme pakhat a rel lai, a hme pahnih kha mipi nih nan rel lai. Kha ti khan rak rel ko u ka ti hna i mah in khin kha kha ka phan i atu hi kha kha rel kha kan ngol ve. Chonghlang rel a ratnak hi Israel pawl nih an cathiang an rel ning in si. Salm 100 Salm 136 hi Israel pawl nih a bu in an rat i synagogue ah maw Jerusalem temple ah maw thla an cam tikah chonghlang in an relmi si. Chonghlang rel in an hmaan. Lawmbia an chimnak kha si. Kuatkhat Thessalon an ngan panga a hme a hme 16 in 18 tiang ah zeidah kan hmuh ti si ahcun a zungzal in i lawm u, a zungzal in thlacam u. Khrih chung i zei thil paoh zei can paoh ah hin i lawm ko u. Cucu Khrih chung in nan nunnak ah Pathian nih hitin sin hna seh tiah an duh piak hna ti kha a si. A zungzal hi i lawm u. Zeitik caan paoh ah harnak nan ton caan zongah i lawm ko ti kha si cu nan ton ruang ah ti si lo in can ah khan ti kha vun si kha. Cuti si ahcun zoh u law keimah i kai fianmi kai fianmi lamkaltu a ngan 16 a hme 25 ah zeidah um kha? Lamkaltu a ngan 16 a hme 25 ah Rom ral bawipa si a um. Rom ral bawipa ai tel ve ko. Hmaan. Si Paul le Silas thong an tla. Bawipa chuah pe chin seh ka pa. Paul le Silas thong an tla. Khoika thong ah? Philippi thong ah si. Philippi kong. Philippi timi biafang chungah thlarau biathli tampi um i Thiang Thlarau nih in fianh ko hna seh. Can um lo caah ka chim manh hlei lo. Cun zei ruangah Paul le Silas thong an tlak timi khuavang kong zong kha ka chim manh lai lo. Kha i khuavang kha Spirit of Python ti si cu Python. Ong le Enson kha zei ti? Burma Python ti nun ning cu. Python thlarau. Python thlarau nih zeitin rian tuan timi kha Bawipa nih a ka hmuhsakmi tampi um i um rih ko seh. Khakha kan chim manh lai lo. Hi zong te hi kan chim lai. Khakhan 25 nak ah zeidah um? 25 nak te ah thong an tla cang. Thong chungah an um. Cikcin in an ṭhen hna. Zeidah an tuah? Thla an cam. Zeitik caan thong ah dah? Zanṭim ah si lo mei? Zanṭim ah Paul le Silas nih an tuahmi thil pahnih cikcin in hren bu in cikcin hren bu in thong inn chungah number one thla an cam. Zei thlacamnak dah an hman kha tiah nan ruah? Thangṭhatnak kha pahnihnak si. Thla an cam hnu ah an thangṭhat. Thangṭhat hlan ah an thlacammi kha lawmh bia an chim lai ti hi kei zong ka zumh. Deng ti um Baibal a um lo. Nain hi kuatkhat Thessalon a ngan panga a hme 16 in Paul nih a ṭialmi ṭhiamṭhiam. Efesa ngan panga a hme 20 cu ṭhiamṭhiam. Kolose ngan pathum hme cu ṭhiamṭhiam. Cucaah lawmh bia chim nun a ngeimi pa hi Paul a si. Cucaah kha bantuk in cikcin an ṭhen hna. An hmazung he an um lio ko zongah khan thonginn chung chin ah an ṭhen ko hna lio zongah khan Pathian sinah lawmbia an chim ko hi. Lawmbia chim thlacam. Cucaah lawmbia tampi chim hna usih. Zan khatnak ah thluachuah phun li tiah ka chimmi kha kha pinah Bible nan rel i nan hmuh cham si le nan ka share ve te lai. Kei ka hmuh khawhmi kha kha phun li kha vun si. Kha siseh kan lan lai. Pahnihnak ah cun prayer of confession and repentance. Sual phuannak le ngaihchihnak thlacam. Sual phuannak le ngaihchihnak thlacam. Kuat kha John a ngan pakhat a hme pariat pakua cun pariat a kan ni nih sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hleng. Biatak kha kan chung ah a um lo. Sihmanhsehlaw sualnak kan phuan i Pathian sinah kan i ngaihchih ahcun Pathian cu a ding i zumh awk a tlakmi a si i kan sualnak vialte a kan ngaihthiam. Cu pinah zeidah a tuah? A kan thianh, kan thurhnawmnak in a kan thianh. Hallelujah! Sual ngaithiam, sual thianh pahnih a chim. Hihi dawtmi hna, sual phuan lengmang, sual ngaichih lengmang. Hi ah ka ṭial chih lomi pakhat, Mark a ngan pakhat a hmel hei nga chungah khan nan lam ṭhalo kha i mer tak u, nan sualnak kha mer tak u ti khan a vun si. Vei lo zongah Mirang ca zongah khan repent ti kha si ko. Sihmanhsehlaw a umtu ning taktak ahcun keep on repenting. Nifatin te tuah dingmi kha chim. A Greek i a umtu ning taktak ah keep on repenting. Cu nih hmuhsakmi cu hi vawlei cung Satan pennak, hi vawlei sual thurhhnawmnak in a khatmi ah khual kan tlawn i kan kal ah hin sualnak kan i kan i neh ṭhan lengmang ko lai. Hngalh manh lo zong in kan tuahmi um lai. Hngalh bu te zong in kan tuah chihmi zong a va um ko lai. Sual phuan, sual i ngaichih lengmang a hau. Sual phuannak thlacam, sual phuannak thlacam, pumpak sual phuannak thlacam kha a hau lengmang. Dawtmi hna zoh hmanh u. Sualnak ka phuan lo tikah ti kha aho nih dah chim kha? David nih chim ko lo maw? Salm 32 ah sualnak phuan lo in ka rak thuh hna tikah Bawipa na sinah ka rak phuan lo tikah ka zaw ka ruhkhua vialte a fak dih. Atu chanthar ah siselaw thermometer hna in an tah lai ti a pu chingtai nakin an tah lai a zawtnak an kawl lai an um, a um lai lo. A zaw cu le a zaw tuk fawn, a ruhkhua le fak dih fawn, a tak le a chung lei cu a lin tuk nai an tah lai i vawlei tahfung in khan an hmu hoi lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau tahfung ah David nih a rak i fiangmi cu ka sualnak pei ka rak thuh cu Bawipa, ka sualnak ka thuh caah ka zaw. Cu nih a langhtermi cu there is a nexus between sin and sickness. Sualnak le zawtnak an i pehtlai ti kha si. Vawlei thiamsang nih cun keimah ka senior pa nakah pa zong nih MTH a thesis ah Psalms in le Job in sualnak le zawtnak nganfahnak an i pehtlaihnak kha research a tuah a tuah i cute cu ka lung a lut tuk i a thesis cu keimah hlan a graduate cang ka va rel cu sa ci ah a phi a chuahmi a conclusion ahcun pehtlaihnak an ngei lo. Kan sual ruangah kan zaw lo, kan nganfah lo ti kha a phi chuah ko. Le cucu zakhat ah 50 kha ka thinlung ah a vun um ngai. Nain atu ka vun zoh ṭhan lengmang, Bible ka rel ṭhan lengmang tikah a hrampi lei kha ka vun chui. A hrampi lei ka vun chui tikah Pathian nih a rak kan ser lio khan nganfahnak ai tel lo, zawtnak ai tel lo. Sihmanhsehlaw dawtmi hna, Satan nih sual hmangin a kan thluk hnu khan cun zawtfahnak zong nih a rak zulh ko. Nifatin kan nunnak ah cu ṭhiamṭhiam si ko. Cu ṭhiamṭhiam si ko. Tahchunhnak ah, tahchunhnak ah, doctor te nih na thin hi hi tia te lawng a tang cang, zu ding ti hlah an timi pakhat mizaw pa a hei um hnga. Ding ti hlah an ti. Na din ahcun last a si cang. Nain a din rih ahcun a zaw lai i a thin kha a kangh dih ko lai i a thi beh ko lai. Dawtmi, cucaah sualnak nih a hrinmi cu nganfahnak zawtnak. David nih sual ka phuan lo tikah ka zaw. Bawipa hmai ah hin ai thup kho dingmi pakhat hmanh kan um lo. Bawipa hmai ah hin chim lengmang ko hna usih. Sual a phuang le phuang lomi pa, na nunnak ah thlarau mei alh peng seh ti na duh maw? Dawtmi, kan duh maw? Kan nunnak ah hin thlarau mei alh peng seh ti kan duh maw? A meizik kha a meizik nih van tong seh ti kan duh ko lo maw? Cu alh peng i a meizik nih van a tongh khawh nakhnga ding ah a cherhchan pakhat cu Pathian hmai ah sual phuan lengmang nak hi si. Sual phuan lengmang i i ngaichih lengmang hi si. Saul siangpahrang pa cu Bawipa ka sual ka palh, na duh ning in na ka fial ning ka tuan lo a ti lo. A ti duh lo caah a pennak kha lakpiak si ko. A pennak lakpiak si. Pathian thlarau nih a chuah tak ciammam i a nun si vang. Sual thlarau nih um hnawh a mawl. Sual thlarau nih a vun um hnawh cang ahcun zeidah a cang? Pathian chiti thuhmi pa David ngakchia pa kha a doi cang. Thah a zalh cang. Pi duin sit a thong. Ramleng lei ah ral va doh kha si ti lo hin pi duin sit a thong. Civil war Saul le David karlak ah. Zeiruang ah Saul cu Bawipa hmai ah a kun duh lo. A phisin peng. Thlarau ram ah phisin lengmang cu sual phuan lo a si. A phisin lengmang. A phisin lengmang. A can can ah nangmah Samuel nih pei na nauh cia cu a cam hman den rak phan lo hi ka tuah hnga lo. Samuel kha a chingmi te si ko. A chingmi te si ko. Cun siangpahrang Agag hna a nung pahring a rak, a rak tlunpi. A ralkap nih an rak tlunpi mi meheh le tu thauthau. Samuel kha amah nih a chawnh hmasa ta hoi. Samuel zong hmanh hi Pathian nih a ka fial ning tein rian ka ṭuan i ral ka va doh cang. Teinak he ka rak tlung. Samuel nih oh ka theihmi on au cu zeidah a si? A vun phisin tikah oh Pathian nih mu raithawinak nakin nawlngaihnak hi a duh deuh ee. Na pennak lakpiak a si cang. Aa phisin lengmang, aa phisin lengmang. Cucaah a pennak kha lakpiak a si. Phundang ka chim lai. A thlarau mei a mit. A thlarau mei a mit i a sing in a kal kho ti lo. Cu lio ah khat lei ah David siangpahrang pa a hung ṭhu ve. A hung ṭhu ve i sualnak a tuah ve ciammam. Ral doh lio caan ah ral a do ti lo. A mit taksa mit i a vun hmuhmi khan thlarau in a thah ti lo. Roma ngan pariat a hme 13 ah na sualnak kha thlarau in thah ti si. Thlarau in a thah ti lo. A taksa mit a vun hmuh, a thinlung chungah hmunhma a vun la cang. Kha khan thah khawh a si rih. Sihmanhsehlaw a thah ti lo i hmunhma a pek cang. A zoh deuhdeuh, a duh deuhdeuh. Si ko lo maw? Dawtmi na kan taksa mit hi Thiang Thlarau control nak tangah um lo in kan hman deuhdeuh ahcun sualnak lei ah a kan luhpi thluahmah ko lai. Eve zong nih khan a zoh deuhdeuh, a mit a hlang deuhdeuh, a mit a hlang deuhdeuh, zoh deuhdeuh, hlang deuhdeuh, zoh deuhdeuh, hlang deuhdeuh, a donghnak ahcun pil be. David a tlu ve. Mi nupi a sualpi lawng hman si loin mi va a thattu si. US ram ah hin conspiracy theory timi a lar ngai lo mei? A lar taktak cu. Ka rak phanh hnu ah conspiracy theory a pin than ning hi US ram ah ka vun i fiang chin thluahmah. Illuminati pawl American ram hi aho nih aho taktak nih dah a uk timi hi ka vun i fiang thluahmah. US ram vawleipi hi aho nih dah a control minung lei in mu timi kha ka vun i fiang thluahmah. E zeimawzat kha an chim thluahmah an chim thluahmah kha zeipaoh va si ko seh. Cian si hmuh timi hi lutat hmuhnak in a hmuh a sang deuh tiah chim dong chim si kha. Cian si hmuh in mi a tha. Cu tikah cun e e sese te a vun um. Pathian nih prophet Nathan a vun thlah. A vun thlah i biahleng kan ti lai. Parable bia na bia in Pathian nih bia a chim. Nathan hmurka hmang in kha a tuan bia ka chim ti lai lo. David siangpahrang pa i thluachuah ti lengmang mi kha zeidah a si lai tiah nan ruah? Sual phuan ah thluachuah ka cu a hram si. David pennak i thluachuah kan ti lengmang mi. Bama ram zong ah tlung ve seh tiah thla kan cam lengmang mi hi. Justice and righteousness kan aupi lengmang. Ka in kan chim lengmang mi. David pennak cu dinfelnak hi si. Tampi tampi lakah a pennak pin kan chim ahcun kha cu dinfelnak he a kalmi pa David nih cu bia a vun theih tikah cu bantuk mi cu ka pennak chungah an um ahcun thah siseh a ka chung bak chuak. Prophet Nathan nih siangpahrang pa nangmah na si tiah a sawh. Nangmah na si a foi lo dakaw. Minung pakhat sinak nangmah na si ti vun sawh ve ding kha a foi lai lo dakaw. Trump zong hi nangmah na si tiah vun sawh ding kha a foi lai lo. Sihmanhsehlaw aho nawl dah ka ngaih lai timi kha Nathan cu ai fiang. Kei cu a sal menmen ka si ti kha ai fiang cu. Sal cu fialmi kha a chim cang lai cu. A tuan cang lai. Bawipa nangmah na si. David nih ai phisin lo. Nangmah hi pei na si cu a vun ti ah amah le mah a vun zoh i aw ai fiang. Aw maw Nathan ka ngaithiam tuah na cungah ka sual a ti lo. Maw Bathsheba ka ngaithiam tuah na cungah ka sual a ti lo. Maw Uriah ka ngaithiam tuah na cungah ka sual a ti lo. Samsung ma pakhat cang li na kha rel hman u. Maw Bawipa nangmah cungah nangmah cung hrimhrim ah ka sual a ti. Hallelujah. Cucu David siangpahrang pa duh nunnak cu si. Cucu David siangpahrang pa a pennak a hmunhnak a ruang pakhat si. Tampi lak a ruang pakhat si. Rianrang in sual phuannak a tuah caw. Bawipa hmai ah a kun i sual a phuan i a ngaichih. E cucaah Bawipa nih a pennak a hmunhter. A pennak a hmunhter i chan thongkhat thluachuah a co tiah kei cu ka ti ko. David hi chan thongkhat thluachuah cotu pa si e tiah ka chim. A conak a ruang a tampi lakah atu sual phuannak hi si. Sual ngaihchihnak hi a si. Cucu kan Bawipa Jesuh hmanh kha David min in auh a si kha. David min in auh a si kha. Maw David fapa Jesuh ka zaangfah tuah. Maw David fapa Jesuh ka zaangfah tuah. So ko hmanh u. Cucaah sual phuannak a si. Sual phuannak a si. Amah belte mu dawtmi sual phuannak na tuah i repentance na tuah hnu i na lungthin chungah hnangam daihnak Bawipa nih an pek cang ka khan cun Bawipa nih an ngaihthiam cang. Lam khat lei in na ralpa nih a tuah dingmi pakhat um. A tuah bak lai. Cucu a tanglei zong kan chim te lai. A tuahmi cu zeidang si lo, sual an phawt. Sual an phawt, taza an cawi. Satan hi taza cawi hmangmi pa si. Taza cawi a duhmi pawl hi Satan thlenmi kan si kan ti lai cu. Cucaah Paul zong nih a ti ko kha, zia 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 zia. Taza cawinak zung ah cun nan chuah lengmang. Kuatkhat kuatkhat Korin chungah a chim ko lo maw? Taza cawitu pa hi Satan a si. Satan nih taza an cawi lengmang lai. An cawi lengmang lai. An cawi tikah Bethel krong kha khoika dah si cang lai kan chimmi kha na thluak ah, na ruahnak ah, na lungthin ah. Kha tikah khan nizan i Bawipa duh lo na tuah sualmi kha sual na phuan cang i hnangam dainak na ngei cang e Bawipa kai lawm lawmnak in na khat cang zan na vun i a khan tlawmpal te a vun chuak ṭhan a thaizing ah na hawikom sin na vun phanh i a chuak thluahmah e ko hei le nih zeitindah an ka zoh hnga zeitindah an ka hmuh hnga na vun ti ṭhan na vun ruat deuh deuh a ngan deuh deuh na ruat deuh deuh a ngan deuh deuh na thluak kha na thinlung a hmunhma a la deuh deuh na thluak kha a tlaih deuh deuh khua dang na ruat kho ti lo Pathian dawtnak fe kha na ruat kho ti lo Bawipa sinah khan lawm bia na chim kho ti lo cucu Bawipa nih a ka ngaithiam taktak hnga maw nizan ni lawmnak ka khat mi ka khoi khoi dah an si kun na vun ti cang kha vialte kha Pathian fano Aw, tuah hin thei hman, thei cang. Na ralpa Satan nih heavenly court room ah khan Pathian sinah taza a rak in cawi i Pathian sinah report a pek caah khan si. Satan nih na ruahnak te kha a vun tlaih ṭhan a duh. Tlaih ṭhan a duh. Sihmanhsehlaw khattelei ah mu dawtmi hna, na Bawipa Jesuh um kha philh hlah. Hallelujah. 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 Cucaah kei cu Jesuh hi the best lawyer ever ka ti. Jesuh cu lawyer vialte lakah lawyer ṭhacem si ka ti. Hallelujah. Cucu cucu law language a si. Law sukalung in cun lawyer a si. Biblical term, biblical word ahcun tlangbawi ngan a si. Hallelujah. Hallelujah. Na Bawipa Jesuh hi rian ṭuan lo in dai ten a ṭhu sawsawh tiah ruat lai ci. Pa on lei kam ah um i Satan nih sual an phot cuahmah lio ah khan tazan cuai cuahmah lio ah khan zeidah an tuah piak? Ka pa, Satan nih sual a rak photmi kha a hman ko. Sihmanhsehlaw ngaithiam ko. Zeicah? A caah ka thisen ka thlet cang. Hallelujah. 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 Jesuh thisen he voikhat a thlet i a kan ṭawlnak lawng kan khamnak ca lawng si loin ni fitin te sual thianhnak ca a si rih. Hallelujah. Kuat ka zawn a ngan pakhat a me pasarih nan rel ahcun a kan thianh lengmang. Zei in? Khrih thisen in. Cucu na Bawipa Jesuh nih an nawlpiak lengmang mi kha philh lai cu. Hallelujah. Cu he pehtlai in a tang ah kan ṭum ṭhan te lai. Kha pumpak sual phuannak pahnihnak ahcun aiawh in sual phuan piak. Daniel nih a tuah hi. Cucaah Bama ram, Bama ram mi aiawh in sual phuannak ka tuah lengmang. Kan biakinn ah CMFI in hruainak in thlacamnak kan ngeih lio zong ah keimah hruai ding ah kan president nih caan a vun ka pek i cu ah cun pumpak sual kan phuan a dih in chungkhar in Khrihfabu in a dih in Bama rampi aiawh zong in sual kan phuan. Zeicah an theih lo caah Daniel nih a sual phuan piak ve. Kan fel deuh ruangah si lo. Dawtmi hna, aiawh in sual na phuan piak khawh hna. Na fel deuh caah si lo. Bawipa zaangfahnak cungah na dir lai. Daniel zong a dir ve kha. Cu tluk in a biapimi sual phuannak a si. Sual phuang lengmang ko hna u sih. Hallelujah. Hallelujah. Kha. Pathumnak cu prayer of acts kan kan thiam tukmi si. Cawnpiak hau loin hi cu kan thiam. Sual chung i a tlu cangmi minung i tabo tabawa ah hin hal lawng te si, begging. Hal lawng te hal a thiam tukmi kan si. Kan hal lengmang a hman ko. Hal u law pek nan si lai se. Luke a ngam 11 a hme pakua in 13 a bik in 13 nak ah kan hal hmasa cem dingmi hi Thiang Thlarau a si. Hallelujah. Cucaah Thlarau ṭhanghnak Bawipa kan zaangfah ko ka ti lengmang. Zei ruang ah me Indianapolis ah hin Thlarau ṭhanghnak fak in a, a tlun ve hnga lo. Thlarau mi in ka vun cuan tikah ka ngaih a chia ngai. 2022 February thla ah Asbury, Kentucky ah ṭhanghnak a tlung. Dallas ah a va zuang. Indiana a lawn. Thlarau mi nih nan ruat bal maw, nan cuan bal maw? Ngaihchia ngai kan si lo mei? Indianapolis hi hi kan umnak hi a khua chungah hin fak pen hlan lio bantukin thlarau ṭhanghnak mei a um lo hi dawtmi hna. A kal kho lo hi hal u si. Thlarau ṭhanghnak hal ve ko u si. Hallelujah. Hal set ding mi cu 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 ko a si hmasa cu. Thil dang vialte a kan chap ko lai cu hal bak u si thlarau ṭhanghnak hi kan her taktak mi a si. Kha ka dang ah lan ti hlah seh. A pongkam ah cun mirang pawl hmang in ṭhaknak fate te cun a tlung lengmang kha. Siseh na hal khawh hal lengmang ko. Hal anga hman kan hal lai hi cu kan thiam mi si. Palinak fasting prayer. Zei ruangah rawl hi kan ulh lengmang hnga ti si. Rawl cu ulh a hau lo e Pathian pekmi si a hman ko e. A hman ko. Nain se doctor pawl zong nih khan rawl ulh ulh ti si cang cu. Zanlei nazi panga hnu cun rawl ei ti hlah u ti si hoi cu. A duhnak zeidah si rawl ulh ti kha si ko. Cheukhat nih rawl kulh lengmang ko ti si hoi. Breakfast a um tu ning taktak nan i fiang maw? Lai holh in zeidah si? Laitlang lei ummi nakin US ummi nih Lai holh nan thiam deuh cu. Lai ca nan vun tuan, nan vun ve i ka zoh i ka rel i ka theih bal lo in tampi a chuak. Breakfast si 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 thawhhlam an ti. Na thawh bak in na hlam mi. A si kho hnga maw? Kan thawh bak in kan hlam mi cu phone si ko su. Ei lei in ka chim bia ei lei in. E mirang bafang i zoh hmanh break timi cu chah ti si lo mei. Phiat fast timi cu rawl na ulhmi Zanriah na ei dih hnu in zan khuadei rawl na ulhmi kha a thaizing ah na chah cang i breakfast na ei. Mah kha breakfast an ti. Kha vawlei lei. Taksa lei ahcun rawl ulh hi a biapi taktak. Rawl ulhnak kong tampi ka chim lai lo. A ulh ning cang zong tampi ka chim lai lo. Zeimawzat nan tuah ciami kha si ko i a biapitnak ka chim lai. Mark a ngam pakua a hme 29 ah Lai caah khan khi a um lo i mirang ah rak rel te u. Hi bantuk thil hi cu thlacamnak le rawl ulhnak dah ti lo in cun a si kho lo tiah Jesuh nih a zultu pawl chimh hna. Zeitik lio ah khuachia nih a tlaihmi ngakchia pa cungah khan thla an cam i khuachia nih an nawl a ngai hna lo. A chuak duh bak lo. Kha kha mi pa kha mitlu si, mitlu. Khuachia nih ti chung hna a paih, a thluk, mei chung hna a paih, phun phun in kha si ko seh. Jesuh hmai an phanhpi i Jesuh nih nawl a pek i a sik i a chuak. Zeitik hmanh ah kir ti hlah tiah nawl a pek. A zultu pawl an khuaruah har. Jesuh sinah, Ziah Bawipa, kan nih vial nih kan tuah kho lo, zei ruang ah dah si? Oh, hi bantuk hi cu mu. Thlacamnak le rawl ulhnak dah ti loin thla na cam lengmang lai i a chuak lomi breakthrough a um lo ahcun rawl na ulh a hau cang tinak si. Khuachia tlaihmi khuachia tlaihnak a phunphun timi hi 2018 ah Bawipa nih a ka fian. Zu zong hi zu din hi zu khuachia nih tlaih si. Kuak zuk hi kuak khuachia nih tlaih si. Khaini hmawm khaini khuachia nih tlaih si. Kha bantuk in e zangfah tein zu ka hlot kho lo i siapa thla ka cam piak tuah na hlot kho ko. Zu palang kha choi thong khat a rit lo. A zang te ko. Na hlot kho ko. Nain na chunglei nih a hlam peng. Si ko lo maw? Cucaah na thisa chungah zu dat um dih cang. Kha vialte kha chuahter dih a hau. E a pingya le in ka chim ta lai. Rawl na ul doctor pawl nih si hmang in an in phiatter lai. Kha si dat a um chung paoh kha na okay lai. Si dat a dih tikah na thisen chung i zu dat kha a thiang rih lo. Kha tikah na thisen chung zu dat te nih khan zu kha a hlam ṭhan lai. Sihmanhsehlaw kha vialte teinak ding caah zeidah a hau? Na thisen chung i zu dat kha chuah dih a hau. Rawl na ulh piak i ti tampi na din tikah khan kha vialte duhsah duhsah in a vun thian a vun thian a vun thian i zu dat kha a vun dih ve lai. Kha tikah khan zu na vun duh ti lai lo. Kha kha vawlei lei i i thlop dan pakhat. Thlarau lei si rih lo in nih mah kha kha khati zong in khin rawl ulh khawh a si. Cun thlarau lei thil ah zeidah a si? Kha zu khuachia bak kha ṭhawl a hau cang lai. Zu zu hri bak kha chah dih a hau cang lai. Cucaah taman in na tei kho ti lo. Taman thlacamnak in na tei kho ti lo. Cucaah rawl na ulh piak a hau lai. Rawl ulhnak nih hmual a ngei timi kha philh hlah usih. Hallelujah. Hallelujah. Kha rawl ulh ning a phunphun tu kha tampi um i cucaah rawl ulh hi a biapi taktakmi pumpak nunnak ah a biapi i raldohnak ca zong a biapi. Nangmah pumpak raldohnak ca zong a biapi. Mi ca i ral na va doh piak hna ca zong ah khan a biapi ṭhiamṭhiam. Cucaah rawl ulhnak hi si. Rawl ulh in na thi fawn lai lo. Hakha i crusade kan tuah lio ah na thong na thong ta go ah kan unaunu pakhat hi Guwahati sizung a phan, Aizawl a phan, Mandalay a phan, Rangoon a phan, Thailand a phan, a dam lo, a dam lo. Mah ka kan tuah zarh zarh tani kha Thailand kal ṭhan ding in ai timh tuah. Cu ahcun a theihmi nu pakhat nih sia sia le hna zangfah tein mah nu te kha thlacam piak ta u law ka duh ko siseh thaizing ah cu ka hmun ah rak ratpi kan hawipa inn ah a rak ratpi thla kan cam piak kan cam piak i a lu cung kut chun thla kan cam i kan hawipa nih e ka nu na zawtnak hi mu sizung piah meimei ah a dam dingmi si lo Bawipa nih ni si rawl seh law ka damter lai an ti ni si ni sarih rawl va ul tiah a fial a timi cu ka fa ka thi lai ni sarih rawl ka ul ahcun ka thi lai amah damnak ding caah khan a zei ti awk ṭha ti lo kan hawipa kha a holh duh ti lo bawipa bia a chimmi kha a cohlan lo caah a dai ṭhup cang a zei ti in ti zongah ai nanmah nih chim cang ko ti si ko kan hawipa le anmah inn si anmah inn si caah Holh ve lo. Kanmah inn cia cu i sik cu ṭha lai lo ti. Siasang nangmah nih chim ti si. Ka nu kha atu hi Thailand ah na va kal lai i na doctor nih khan operation tuah hau in ti selaw na tuah ko lai lo maw? Tuah lai. Si ṭha. Na va tuah lai i operation an tuah dih hnu ah an chimh dingmi cu rawl ulh ti hi si lai. Na duh zong duh lo zong ah ei hlah ti si lai. Ti lawng ding ti si lai. Na vul ṭhiamṭhiam lai ka khin. Sizung chungah rawl na vulh ṭhiamṭhiam lai. Sihmanhsehlaw sizung chung i na doctor chim in na ulhmi kha cu na taksa nih fak tuk in a tuar cang. Na taksa a ṭhatnak vialte kha ah dih si cang. Cu hmanh ahcun na dam piang lai maw ti kha a fiang rih lo ve. Cu ah ulh ciocio ah zeidah a ṭha deuh? Ulh ciocio ah zeidah a ṭha deuh? Nangmah duh thim si. Kan nin force lo. Hram hram in kan nin ti lo. Bawipa bia tu kha nai fiannak kha kan chim. A kal. Thailand a kal. Aa hlei lo. A rak tlung. A hnu ah crusade tuah nak biakinn pakhat ah a va fuh ṭhan. Pathian kha a va fuh ṭhan. Kan Pathian lungsau ning hi lian lian nun in a ka ti tawn. Pathian lung a sau ning hi keimah sining law a ti. Ai ka ti ah cu ti cun cu ti in Pathian cu minung a si ahcun Pathian cu si ti lai mei. Hosea chungah cun keimah hi minung ka si lo Pathian ka si ti pei a chim cu. Cu ahcun a va kal i revival chung a va paih i thla an campiak i damnak kha Bawipa nih a pek. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Dawtmi hna mah pumpak ca zong a si. Cun crusade kan tuah ṭhan hoi i a fapa hi BTh a dih ve. Nain zu in Satan nih a ṭemmi pa si ve. Zu a ngor taktak. E cucun crusade kan tuah an inn ah home crusade kan au. Do i kha a pa kha kanmah kan khua zong ah vei lo rian a rak ṭuan a suah un ṭhan in rian a rak ṭuan i kan khua na kha a rak thei ngai. Macun chairman a ṭuan cuahmah lio si ve hoi. Upat ngaimi si. Thla kan cam i siate pathum kan si. Rawl kan ulh a dih ka bak si ve ni nga rawl kan ulh a dih ka a hmai zarh pak ah an inn cun kan lut cu si ko. Kan hawipa nih thla a cam a cam a cam i a timi cu ka pa na fapa hi luat seh ti na duh maw? Duh. Nangmah nih nun na pek piak hau a ti ko. Ni sarih rawl ulh piak tuah. Ka fa ni khat hmanh rawl kulh ahcun ka thi lai a ti ve hoi. Oh minung ko hi ka ti. Mah chung cu a fa a luat nak hnga ding caah ni khat rawl ulh hmanh kha kan ngamh ti lo cu. Zeicah chunglei ah ṭihnak a um caah khan si. Taman thlacam piaknak in a ngah ti lomi kha rawl ulh piak an hau tawn. Hallelujah. Miphunpi nih harnak nganpi an ton lio zongah rawl an ul. Jehoshaphat siangpahrang pa zong nih rawl ulhpi hna. Cun Nineveh i siangpahrang pa zong nih rawl ulhpi hna. Satan pennak stronghold a chah tuk cangmi vialte phuihnak le chahnak ding ahcun taman thlacamnak nih a tlinh lo ahcun rawl ulhnak a um hrimhrim hau. Thlacamnak siseh rawl ulhnak hi kan mizia si ve ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Daniel mizia kha zeidah a si? Thlacam. Daniel cu a zia bantuk tein nikhat voi thum thla a cam lengmang ti si kha mu kha dawtmi hna kan mizia hi mi kong ceih longlong si hlah seh mu nai ngan kong chim longlong si hlah seh mu sociology le cacawnnak kong longlong si, si hlah seh riantuannak kong longlong si hlah seh phone dek longlong si hlah seh kan mizia hi Pathian fa sinak le Pathian sal sinak in Khrih ralkap sinak in kan mizia hi thlacam nun hi si ve ko seh. Hallelujah. Thlacam hi kan mizia si ko seh. Na mizia a sinak ding ahcun na character a sinak ding ahcun pehzulh in thlakhat maw thlathum na tuah a hau lai. Thil pakhat khat kha pehzulh tein thlathum na tuah ahcun na mizia ai cang lai. A chia a si ah, a ṭha a si ah. Cu bantukin thlacam zong rawl ul zong hi na mizia cang lak in um siseh ral dohnak zong a si hmual ngei ngai hmang lengmang ning ti na duh ahcun nifatin tuah lengmang ko. Hallelujah. Na mizia ah siter ko kha. Cucu rawl ul thlacamnak kha khatiang kha vun si seh law. E amah belte rawl ul cu Bawipa nih a kan fial bal ṭung lo ti kha si. Direct Prince a pemhmi in ka vun pemh chinmi atu ka vun chim ṭhan lai. Mathai ngan 16 hi. Rawl nan ulh ahcun ti hi Bawipa nih a chim lo. If you fast and pray a ti lo. When you fast and pray a ti. Hallelujah. Rawl nan ulh tik ah ti si cu. Cucu ulh tikah timi cu mizia ah a cangmi a kal lengmangmi kha si. Hallelujah. Kan Bawipa Jesuh i expectation a ralkap pawl hna sin in aa ruahchanmi pakhat cu ka ralkap pawl hna nih hin rawl ul in thlacam lengmang hna seh ti hi si. Hallelujah. Rawl nan ulh ahcun silo nan ulh tikah ti kha a vun chim. Cucaah rawl ulh a biapitnak kha nitin nunnak ah a vun lang. Panganak ahcun intercession aiawh thlacam si kha a vun lim ko lai. Aiawh thlacam hi Moses nih aiawh in thla a cammi kha a si. Intercession timi hi Bible siang ahcun a kan cawnpiak i a nuamh ning cu e khati te khan ca cun kan i ṭial ve i ka cam ve lengmang. Sihmanhsehlaw US kan rak phanh kum August 2020 kan rak phanh kum khan September in Vision School ka kai. Hi CEBC cu Vision School caah YG caah innka kaupi nan on hna i veilo Jubilee lio ah khan Sia Thleng nih thong a thanhmi zarhpini thong a thanhmi ah khan ka theih pal lo ahcun missionary pahra kan thlah hna ti kha si si ko lo ma sia ai hlei khat vun si ti aw a sunglawi tuk cu, a sunglawi tuk cu. Kha fak pin cawlcangmi kha Vision School kha khan kan kai ve. Eh, kei doctor Bible in doctor dih mi anmah missionary tuktak hna nih eh, tuktak ka ti tikah phundang ruat hlah u mu, ka lungput kha ka vun chim ve, ka vun i phuang ta ka anmah tuktak nih zeidah an ka cawnpiak ve hnga si ko seh, kai ve ko ning. Atu bantukin yetu tintan ka kai bal lo kei hi a kum kum long kai mi ka si i ka va kal ve. Kan kai i hi subject hi a phan chim ding ah David nih kan chim, missionary David Boston i velo dental lei a qualify mi pa rak si, ca thiam taktak kha vialte carry kha a kal tak i riantuan mi pa si. Israel ah a nupi he kan intercession a vun ti. Intercession cu zeidah a chim hnga aw, ka theih ciami kha chim ko la eh theih ciami hna cu ka ngut pah zongah zei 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 poi lai lo. Ka vun thu i a vun chim ciamam cu intercession is spiritual warfare ti ko cu. Intercession is waging spiritual warfare. Ai o thlacam hi thlarau ral doh si ti a vun ti cang kha cun ka ruahnak vial ka phok ta di e ka rak theihmi tiang kha rak si lo hi te, thlarau ral doh pei a si hi, thlarau hriamnam lek pei a si ti kha ka vun i fiang. Dawtmi, intercession na tuah tikah thlarau ral na doh a simi kha philh hlah. Kha kha hi intercession na tlai zong in a tanglei ah vuk vuk tiah ka vun chim lai i nifatin na tuah dingmi prayer of declaration na that hrimhrim lai Jesuh min in. Kan nih cu hal tiang kha kan thiam tuk cu. Hihi zumhnak bak in mirang kan unau pawl nih an tuah lengmang mi si cang hi. Missionary pawl zong nih an tuah lengmang mi si. Exodus a ngan pariat a hme 25 zeidah a si? Ka mi na an umnak Goshen hmun ah cun tho fang fang khat hmanh a zuang lai lo a ti kha. Covid lio ah mirang nu nih, mirang pastor nu nih American in thawngtha a chimmi ka ngaih ah thazang ka lak tuk. Hi cu thesis tiang lakah study ka tuahmi cang si cu ka rak pemh lo. Kha dawtmi hna, hi zeidah a si? Tho thlarau lei ah zeidah a si cang? Thlarau lei thil ah zeidah um? Tho Pathian kha nan thei ko lo mei? Beelzebub. Jesuh zong kha Beelzebub tiah an rak puh kha. Khuachia riantuannak. Khuachia pawl cu thli lakah an zuang fru tiah. Thlarau hna in ṭha ten na ngai ahcun ti hin um lai i thli taman in a hrangmi le khuachia nih ai citmi thli hrammi kha na thleidan lai. A sawsawh in um ahcun na thleidang kho ve lai lo. Voi tampi Laitlang ah ka tawn. Voi tampi ka tawn. Kha kha cu tikan dah va si ko seh. Hitin pumpak in thlarau bia song tawlnak ah le kan chim te hna lai. Zumhnak in na phuan lai. No flying, no fly zone na chim lai ti si. Nan mah pawl khuachia pawl nan zuannak a si lo. Ka fapa a pum le a nunnak hi nan nih Satan le a party pawl nan caah no fly zone tiah Jesuh min in ka thanh. Declare na tuah lengmang lai. Na inn zong kha na tuah lai. Hallelujah. Hi kan biakinn le a wangpi zong kan tuah lengmang lai. Hallelujah. Hallelujah. Zumhnak in kha na thatmi kha si. Kha kha zumhnak in ral na doh lengmang mi si cang. Thlacamnak hriamnam na le kha. Atang ah prayer of command. Command timi thanh dingmi ah khan tampi tampi um lai. Kha vialte kha Thiang Thlarau nih an cawnpiak chih te lai i rak tuah cang. Zumhnak in rak tuah lengmang. Kha. Cun prayer of command. Paul nih nawl a pek kha. Mah minu chung e khuachia Jesuh min chuak kan ti. Jesuh min chuak a ti a chuak ko. Zumhnak in nawl na pek lai. Khuachia khuavang kha zaangfah tein chuak cang, zaangfah tein chuak cang ti a hal law. Evan chat zaangfah tein ka chuak rih lai lo mu um rih ko ning an ti lai. Hakha i crusade kan tuah lio ah kan pong ah vei lo um pi nih a khun zung kha um. Revival ah a sual thlarau a puang ciammam i pumh chung service chung bak ah khan a bawi thlak cung leng kan chuahpi thla kan cam bia a dih lo. Pumh a dih bak service a dih khan kan thlomh ri thla kan cam piak ri a kan timi cu sia len ha nazi hlei hniah ka kal te lai kan ti cu. Ah nazi hlei nu cu a rau tuk cang atu kal kan ti. Bodah pawl nih phaya sin an tuahnak meifar kung lei hoih in pidin kan on i nawl kan pek cu a chuak duh bak lo. Khattalei ah kan hoihter i nawl kan pek i kal cang ko hi dinh kan duh ve it kan duh cang 12 cu a tlai tuk atu kal Jesuh min nawl kan pek i a chuak ko. Jesuh mi khan hmang hallelujah nangmah min le nangmah sunparnak ca si lai lo ṭemṭawntu ṭhawlnak ca si lai hallelujah command na pek lai nawl na pek bak lai ti si chuak nawl na pek lai kha cucaah Jesuh min kha rak hmang law rak ṭhawl lengmang na inn chung zong khan nawl rak pek lengmang na inn chungah minung hi dawizultu kan ngei lengmang na lut silole na inn na luh hlan zongah khan Jesuh min nawl pe ta na inn chung zong khan nawl pe thianh lengmang thlarau le in tansin tuah lengmang nangmah ṭuanvo na ngei na fanu na fapa ca zong ah mit hmu loin inn zong kha a thurhnawm tuk ahcun non cek hi ka lei cun snow si snow hna he kan lam i inn chung kan lut i kan chinh zok lo ahcun kha snow aa bet mi ah khan khuachia hna an i bet duh ka ka num cang ahcun hmung an la lai i kan fale maw pakhat khat a duh sa ten rian an tuan lai zei si kan thei lai lo a linsat tuk hnu cun an hram kha a fek tuk cang lai kha lan ri usih command pek zeicah Jesuh nih nawlngeihnak an pekmi kha philh lai ci hallelujah nawlngeihnak pek na si Jesuh min hmannak nawl pek na si kan nih cu pastor te lawng nih kan campiak hna seh ti kan duh ti prayer of release and binding si Mathai hleiret hleiret tu kan nu nih a vun chimmi kha si van i nan ṭhenmi kha ṭhen a si lai i nan onmi kha lei ah nan onmi kha van ah on a si lai i lei i nan ṭemmi kha van ah ṭem a si lai ṭem lengmang mi thong pa kha na ṭem hmasa lo ahcun ti si lo maw cucaah atu ayo thlacamnak ah khan kei cu tihin thla ka cam mah business school ka kai hnu i thla ka cam mi cu Muslim ram vialte ca thla ka cam tikah thlarau biatak lut ko lo ding in innka a khartu Allah thlarau Jesuh min kan ṭem tei cian simi kha Jesuh min kan theihter ṭhan kan thanh ṭhan na kharmi innka vialte kha Jesuh min in ka on dih nawl pe lengmang Burma ram Buddhist ram a si zongah Buddha thlarau Hindu ram ah Hindu thlarau Communist ram ah Communist thlarau Khrihfa lakah teh zei thlarau chim tuah u ha Allah thlarau zong cu thur thlarau si ko cu anmah le an tuan ning te khin te ko an than ah te zei zei zeitin thlarau cu si ko ka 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 kha panyong kha na chim nih eh Satan cu si Satan nih nawl a pek cang hna cu a tanglei kha a thiang thlarau cu ma kan thawl lai wow CBC khoi ka nan um dih thiang thlarau kan thawl ah cu eh le ti nung tuk lai te si hlah ah zeitin Khrihfa Khrihfa lakah oh Allah zong sual thlarau Buddha zong sual thlarau Thu thlarau an si ve ṭhiamṭhiam. Biatak lo. Eh Jesuh mi nih zei zei zei. Eh depde thlarau. Hypocrites lo mei hypocrisy. Depde thlarau Jesuh min chuak. Pakhat. Pahnihnak ah zei? Jesuh chan lio in atu tiang a ṭhawng ngaimi Farasi thlarau, Sadusi thlarau, Jesuh min chuak. A min men sinak thlarau, Jesuh min chuak. Oh, nawl kan pek lengmang hna ho cu. Hallelujah. Kha lan rih tuah usih kha. Na tem dingmi tem, na thawl dingmi thawl kha. Cun luatnak na phuan piak hna lai. A tanglei ah prayer of protection. Protection, huhphennak caah. Siam minute 4 ka fir kho lai maw? Okay. Ka hmang lai. Okay, kha siseh. Prayer of protection. Huhphennak caah. Hihi kan tuah lengmang i kan senior nih a zan zan khatnak caan kan hman lai te i office i thla a kan campi lio ah biafang a hmanmi te hi hi si. Kan senior cu a hman lengmang cang i kan senior thlacamnak inn tampi a congmi lehtuan a tuah cangmi zong nan um lai. Kei zong ka ka tuah ve. Ka rak ei fian hlanpi ni ka tuah lengmang. Ei a biapi fawn dawtmi hna kha. Cucu protection caah Jesuh thisen i tuam lengmang kha si. Jesuh thisen tuam lengmang a biapi dik aw. Vawlei mithmuh ah hruh a lo. A um mei um hlah. Um lo mipi lak i i thuh lengmang i neh lengmang. Kut ka tung kut ka bar ah tuufa thisen kha an neh. Si ko lo mei? A chunglei maw an neh a lenglei in? Lenglei in si lo mei? Lenglei in nehmi cu a ho ca? A ho hmuh ding ca? Hmutu ding. Hmutu pa ca si ti ko u. A ho nih hmuh ding caah lenglei in an neh? Lenglei in. Lenglei in. Inn chung i ummi pawl a ṭhek tuah dingah a rami pa caah khan. Si ko lo maw? Cucaah inn chung i ummi pawl cu inn chung i ummi pawl hna nih thisen an hmuh le hmuh lo kha a biapi lo. Thisen nehmi inn chungah an um kha biapi. Hallelujah. Cucu khamhnak ca lawng si lo hi. Nifatin kan nunnak, taksa in kan himnak tiang dakaw si cu. Jesuh thisen hi zumhnak in hman ah khan dakaw cucu a tak in a tling kha. Dawtmi hna, vancungmi mithattu cu a rak thlah. A zoh, kutka i thi aa nehmi hmuh poah ah a lanhtak hna. A chung i mi kha a zoh ti hna lo cu. Jesuh thisen hi Satan tei khawhnak ṭhawnnak a ngeih lawng si loin khuachia khuavang Satan a rak thlahmi pawl hna kherh khawhnak ṭhawnnak a ngeitu si. Hallelujah. Hallelujah. Cucaah zumhnak in Jesuh thisen nangmah kha i tuam law na fale hna zong kha tuam lengmang hna. Na motor zong tuam, na inn zong tuam lengmang. Bawipa thluachuah na chaw na va zong kha tuam lengmang. Jesuh thisen in tuam lengmang. Cu tikah zeidah a cang? Na kal tikah khan hmutu nangmah i ral Satan a rak thlahmi khuachia pawl hna nih khan na taksa min na hmu lo na tein an in hmuh. Na in Jesuh thisen na khava tikah zeidah a cang? Nangmah takpum hmu ti loin Khrih thisen a kalmi kha an hmuh cang. Cu Khrih thisen nih cun a ṭhawl thluahmah hna. Cucaah witchcraft ka ti lengmang mi kha dawtmi hna sianginn zongah cu chimtu tampi an um ti si. Store zongah rian an ṭuan, cun santa zongah rian an ṭuan, mi kom an thiam, an thilri tete kha an hman i an thuh tawn hna ti si. Kha vialte repel tuah khawhnak ding ah mosquito fikfa pawl hna nih kan seh hna hlah seh tiah zeidah nan i thu spray maw pakhat khat Odomos hna nan i thuh si lo mei oimen khan nih khan repel a tuah hna a kherh hna. Cu bantukin Jesuh thisen kha zumhnak in kan i thu kan i cover tikah Satan le a party pawl kha repel a tuah ve hna. Cu ṭhawnnak a ngeimi cu minung thisen si loin kan Bawipa Jesuh Khrih thisen si. Hallelujah. Kan sual ngaihthiamnak ca lawng si lo hi protection ca bak a si ve. Cun Satan teinak ca bak ah hman mi cu hi zoh ko u. Revelation a ngan biathlam a ngan 12 a mel 11 ah kan unau hna nih khan sual puhtu chunzan in Pathian sinah sual puhtu pa Satan a min hrimhrim i sual photu ti si cu Satan ti si i Satan in zeidah ra Mirang nih aw chuah in Satan tiah an ti i maka the first a kha Mirang nih cun half a ah an lak i a an si i Satan an ti i maka kha kanmah Laimi nih aw chuah in Satan kan ti i Lai holh in a ṭha deuh. Satan timi Lai holh in thlarau bia chimnak ah a ṭha a ṭha deuh. Zeitin Satan nih sehmangpa Satan nih zu in na thin a seh in a tan. A ṭha deuh ti u Lai holh tein. Sual an phot long si loin zu an dinter an dinter i van ah sual an phot. Pathian hmai ah cu lawng si loin a man mi hmang in na nunnak kha a tan lengmang a tan lengmang. Khaini hmang in na nau in a tan, a seh in a tan. Na hrom a tan, na lei a tan, Satan kha va si ko seh. A hrampi i a bia a bafang i a sullam cu sual phawtu ral sual a puh lengmang hna. Sihmanhsehlaw kan unau hna nih an tei cang. Zei in? Tuufa thisen in le an chimmi biatak thawng in an tei cang. Hallelujah. Teinak hi kanmah minung ah khan si lo. Kan Bawipa Jesuh thisen ah khan si. Hallelujah. Cu Jesuh thisen cu zumhnak in na thlacamnak ah hmang lengmang. Zumhnak in hmang lengmang. Hallelujah. Nin vialte zong kha Jesuh min in theh dih, Jesuh min in tuam dih. Next ah a donghnak ah prayer of yielding hi te hi philh hlah. Hi te hi philh hlah. Zeicah thla na cam lengmang na cam lengmang lai na te in nangmah duhnak ah nai hngat peng a si ahcun Satan nih ai ziak tuk. Cucaah Pathian mi fa na thla kan cammi Satan nih e e se se be a kan ti lengmang nak hi hi te hi si. Satan nih Jesuh thlacamnak a tei lomi a tei lonak a ruang Matthai ngan 26 a hme 39 ah zei a ti? Ka pa, nangmah caah cun zeizong vialte a si kho dih. A si khawh ahcun hi hrai hi ka ṭhial piak. Sihmanhsehlaw keimah duh bang si hlah seh, nangmah duh bang si ko seh a ti. Hallelujah. Jesuh nih cun amah duhnak a chim dih ko, a hal ko, sihmanhsehlaw mu a donghnak ah a duhnak vialte kha Pa Pathian duhnak cungah a sanh ṭhan dih. Hallelujah. Cucu puitling zumhnak in Khrihfa thlacamnak cu si. Puitling Khrihfa thlacamnak si. Jesuh thlacamnak zoh ko u. A duhnak Bawipa sinah a ap ṭhan ti. Yil ding kan ti lo mei. Motor mongh ahcun hi a fiang tuk ko cu hi. Yil sign um paoh ahcun khat le a rami kha usa na pek hmasa na diar. Na diar. Cu nih a langhtermi cu na duhnak khan donghter hlah, lanhpi hlah. Diar Pathian duhnak ah khan sanh ṭhan. Pathian cawlcang ko seh. A sunparnak ca siseh. Thlacamnak hi kan mizia siseh law, thlacamnak hriamnam hmang in Satan ral do lengmang ko hna usih law, thlarau ral do lengmang ko hna usih law, Satan strongholds hauhruang vialte kha kah lengmang hna usih law, Burma ram zong kah lengmang usih law, vawlei ram vialte kah lengmang usih law, kan umnak khua Indianapolis zong kah lengmang usih law, Satan hauhruang i kutka vialte kha i ong hna seh law, thongtlami luatnak hmu hna seh. Zungzal nunnak co hna seh. Pathian penram kau chinchin ko seh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hriamnam pek na simi kha hmang law lek lengmang. Kan dihlak ca Bawipa nih thluak kan chuahpiak ko seh. Lawm tuk ah. Atu kan ngeihmi kha acting kan van piah ta hna. Vei ah David pa le vei ah Darkly nu kha van dir ta ne ko. Pin lei mipi lei ke hoih tau van dir tau lo. Nawl ngaihnak van dir ta hmanh no. Ah van dir ta. Pin lei ke hoih ta. Nan ni lunghmuih le lunghmuih lo kha acting in van piah na ko ka chim lo in. Tu chun kan cawn mi kha. Eh, kha van piah ve nek zeitin thle singa. Nai lunghmuih le lunghmuih lo kha ka chim lo tein bia chim lo in hei piah nek hna. Mipi khi tu a kan cawnpiak mi kha Lai holh na thiam ma? Kha van thu rih ne o. Ah, sunglawi bak ti. Ah, hmaizarh kha zeidah kan neih rih kha program. Ah, hi ka lei lawng nan theih rue. Ha, hmaizarh zong kha ka cawng ṭhan si lo ṭha men la ka ti a mak tuk eh sunglawi taktak si. Si a dongh tiang te tu hi 63 kan si tu chun rami hi tampi nan ra hna. Cucun a minung kan tam timi nakin kai lunghmuihmi cu nan hnakhaw nan thinlung dihlak bakin thinlung nan peknak khi a lang. Khi au khi khi khin nan um le nan thinlung nan peknak te kha lang le Bawipa tu nih khuaruahhar in sunparnak co ko seh. Sia cun kan dihlak kan dir lai i tuzan nazi pruk le cheu khin kan vei ah kan thok ṭhan lai i tu vei ah hawikom sawm zong van i zuam hna sih te kan dihlak kan dir lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai i kan speaker thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Ka Pa, nihin na ke hram kan kun i na bia kan chimphuan in kan ngaihnak ah a hram dongh tiang na kan umpi caah na min thangṭha ko seh. Na ralkap ah na kan man in raldohnak ding caah hriamnam na kan pekmi caw bia kan chim i na bia na thlah ciami kha thluah na chuah lai i hi hriamnam na kan pekmi hmang in thlarau ral doh i teinak na kan zangfah lai caah na min thangṭha seh. Nihin ah Pathian nung kha thlarau le biatak in a bia i a thangṭhattu Pathian fanu fapa nan dihlak cungah a fek i zungzal hmunmi Pa Pathian dawtnak, Fapa Jesuh Pathian zaangfah velngeihnak le Thiang Thlarau Pathian i hawikomhnak cu dong cat loin um camcin ko seh. Amen. Bawipa nih suan pe chin hna seh. Bawipa nih in hruai hna seh.